Yoo, assalamu alaikum. Bayo Sirifo Sonko. N silita i la audio le kaŋ. Audio miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Audio miŋ ye a loŋ ko, miŋ ye kunuŋ loŋ Gambia la politikoo, fo i si see i la kumoo kaŋ rek, ka i la kumoo ɲiŋ taa ka a jansa. Mandinkoolu ye miŋ fo, wo le ɲiŋ ti ko balafaa be loŋo le nooma. Tooɲaa tooɲaa m be politikoo le kono with different political parties. Ɲiŋ different political parties olu kono, ŋa a miira UDP and NPP, kuulu le be i teema. Kuwo miŋ be i teema, wo le ɲiŋ ti ko, ɲiŋ parti diŋolu, doolu le be ɲiŋ parti doo kono, doolu be ɲiŋ parti doo kono. Ŋa a miira wo le mu i la audio faŋo la dedaa faŋo daliiloo ti. Ntolu la UDP nkoolu, m be a fo la hani saayiŋ ne UDP nkoolu, minnu ye a loŋ ko i be NPP, bayiriŋ sanji 22, a maŋ ke tiliŋ 22 ti. I niŋ minnu be ɲoo kaŋ, i niŋ minnu ye politikoo ɲiŋ dookuu, ali ye kuu jamaa le ke ɲoo kaŋ in common. Wo jamaanoo la UDP ka ɲoo faasaa, faasaaroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. Bayiri m meeta ɲoo kaŋ ne fo sanji 22. So wo daliiloo ye a tinna kuu jamaa be jee n ka a ke ɲoo kaŋ, hani a maŋ ke politikoo la karoo la. I ye miŋ fo wo le mu tooɲaa ti. Miŋ ye miira Maimuna Ceesay la, i ye a la audio lamoyi, a la political platform, a loota daamiŋ to UDP ye when going was tough. A ye diyaamu kende baalu fo jee UDP la karoo la. Anduŋ a ye diyaamu kende baalu fanaŋ fo miŋ mu party leader la kuwo to. A ye a ke moo kende baa ti wo jamaanoo kono. A ye a ke moo wasariŋ baa ti wo jamaanoo kono. Anduŋ Maimuna ye miŋ bee fo party leader la kuwo la, wo le mu tooɲaa ti. A ye party leader kanu, a ye UDP kanu, ɲiŋ ne be Maimuna kaŋ. Anduŋ biriŋ a taata diaspora fanaŋ, ɲiŋ ne be naa teema communication o UDP la karoo la. A ye keloo ke diaspora UDP ye. Lamin Caam ɲolu, n ka a fo dulaalu to ko, niŋ i ye a je bii Adama Barrow a keta president o ti, niŋ i ye a je a keta president o ti bii, wallahi, a la taa koolaa Lamin Caam contribute jee le UDP la karoo la. Bari Lamin Caam keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a loota Adama Barrow ye ka a faasaa, ka a je ko a ye ke candidate o ti coalition o ye. A ye a faasaa ka a je ko a ye ke UDP la candidate o ti. Lamin Caam ye wo ke a ye. Kabiriŋ diyaamoo fanaŋ wulita UDP kono aniŋ Adama Barrow, Lamin Caam ɲolu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i loota ka a je ko itolu te bondi noo la Adama Barrow bala. Bayiri jeeroolu le maŋ ke kiliŋ ti nuŋ, ko Sirifo ye a fo ɲaamiŋ. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Ntolu ŋa jeeroo ke Adama Barrow la kuwo to ko moo le miŋ ye a loŋ ko a be patiyo ɲiŋ jamfaa la, anduŋ a be Ousainou Darboe jamfaa la. Ntolu ŋa wo suutee a la karoo la. Lamin Caam ɲolu ye a je hani ntolu te n na president o sindi la ŋa bondi a koto. Bari itolu ye a je ko i ye moo kende muta le, i ye lannoo soto le, i naata taata. Niŋ i ye Lamin by force ɲolu jiibee Bakau, wuluwo la karoo to, i niŋ Ousainou ɲolu wuluuta, i niŋ Amadou ɲolu wuluuta. Anduŋ moo le miŋ ye a loŋ ko a sacrifice, there is nobody in UDP kono miŋ ye a loŋ ko a bataata i ye Lamin by force. M be miŋ jamaanoo miŋ kono, i ye koleyaa, wo koleyaa kuu loŋ UDP kono, APRC time o kono, a bee keta Lamin by force kuŋo kaŋ ne. A nene maŋ Ousainou koŋ, a maŋ UDP koŋ. Bari ɲiŋ dammaa le be jee ka a je ko itolu le ye karte fayi Adama Barrow ye, i ye a ke president o ti. Woto Adama Barrow i te a bula noo la wo ɲaama, i ye taa. Ɲiŋ ne mu i la miiroo niŋ i la jeeroo ti nuŋ wo time o kono. Dudu Ceesay, moo fanaŋ fele miŋ laata UDP la, a ye Ousainou Darboe kanu, a laata Ousainou la. Lamin Jatta, West Coast Region, ŋa miŋ fo Dudu Ceesay la karoo la, ŋa miŋ fo Lamin by force la karoo la, Lamin Jatta fanaŋ be wo le ɲaama UDP la karoo la, aniŋ Ousainou Darboe la karoo la. You name them. Sanjani Dabo, Salif Ceesay, KMC jaŋ, Unda Ɲaŋ, Ousainou Darboe nene maŋ kuu ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a maŋ Undaɲaŋ kumandi, a niŋ a maŋ taa jee. Moo fanaŋ fele miŋ laata Ousainou Darboe la, a ye Ousainou kanu. Bari miiroo le difaata nuŋ. Bari niŋ moolu ye jeeroo miŋ ke nuŋ kunuŋ Adama Barrow la karoo la, wallahi jeeroo le buka ke kiliŋ ti. Bari ŋa a loŋ ko ɲiŋ moolu niŋ i ye wolu suutee nuŋ, wallahi niŋ Adama Barrow te taa noo. 22 years, a maŋ ke 22 months ti, a maŋ ke 22 days ti. Kuu le miŋ ye a loŋ ko a meeta, keloolu le keta. Bari miŋ be jee rek, Sirifo, moolu la jeeroolu buka ke kiliŋ ti. Bari Adama Barrow, janfantuŋo, a buka kunuŋ loŋ, a buka i miira kunuŋ. Anduŋ jamaa jamaa, i ka miŋ fo rek ko niŋ ministre ye coup d'État, i ka tu la ɲoo le janfaa la. Wolu mu janfantuŋ daajikoo le ti ministre, mansakundaa la karoo la. Muŋ ne ka wo saabu? Because i ka naa labaŋ to become a dictator. I ka dictatorial system wo ɲiŋ ne adopt. I ka Adama Barrow je, niŋ i ye a tara Maimuna ɲolu ye a loŋ nuŋ, i la miiroo futata a la nuŋ, wallahi, i niŋ Adama te a ke la. Because the way Adama ka ɲolu je ɲaameŋ, i ye a je janfantuŋo, niŋ moo Adama Barrow niŋ ɲiŋ moolu siita, i ka a fo miŋ ye ko UDP nkoolu, Adama te comfortable la. Because Adama Barrow ye a loŋ ne ko, tooɲaa tooɲaa, Maimuna taroo, a la katoo, wo le nte Adama Barrow sindi. Komi n ka miŋ fo rek, niŋ Adama Barrow siita, Lamin Caam siita a ɲaatiliŋo la, wallahi, a ka a faŋo je le ko nte Adama Barrow m maŋ ke feŋ ti, m maŋ ke feŋ ti. Anduŋ niŋ i ye a je nte keta ɲiŋ president yaa to, n siita ɲiŋ siiraŋ kaŋ, Ala taa koolaa ɲinnu be siiriŋ ɲaatiliŋo la. So, a buka comfortable. Dudu Sise ɲolu be wo le ɲaama. Lamin Jaata ɲolu be wo le ɲaama. Mawdo Tuure ɲolu be wo le ɲaama. Mansa Sumare ɲolu fanaŋ be wo le ɲaama. A niŋ a ɲoŋolu, i siyaata. Tumandoo baato, n be doolu toolu fo la koteke. Niŋ a ye ɲiŋ moolu je, general miŋ ye a loŋ ko i bota UDP kono, Adama Barrow buka comfortable noo, because a ka a loŋ ne ko ɲinnu le n sindi. Anduŋ a maŋ joo ɲiimaa la. So the only thing a be miŋ ke la wo la, wo leŋ a ye eliminate from his face. A kana i je. A be lafi la jumaa le la? Fo m maŋ a je Sidi Njaye niŋ wo naata, niŋ a ye Adama kontoŋ fo a ka ɲoyi. Fabakary Tombong Jatta fo a ka ɲoyi. Seku Mballow ɲolu be wo le ɲaama. Demba Sabally ɲolu be wo le ɲaama. Lambala Sawo ɲolu be wo le ɲaama, a niŋ a ɲoŋolu. Because wolu ye a loŋ ne ko bii tiloo to Adama le ye itolu ke kuu ti. So Adama be a je la le ko a ye minnu control, aniŋ a ye minnu ke kuu ti, wolu le be ate worship la. Because dictator ka maa wo le ɲaama. Fo m maŋ a je Yaya Jammeh, minnu ye a ke president ti, minnu niŋ a loota, i ye keloo ke, i ye coup d'État ke, fo m maŋ a je a ye wolu bee eliminate? A ye moolu le fee naŋ minnu ye a loŋ ko, after kabiriŋ a ye a la APRC loo, m maŋ a fo AFPRC de, bari kabiriŋ a ye APRC party loo, fo m maŋ a je a ye minnu ye AFPRC loo, a ye wolu bee eliminate. Adama Barrow fanaŋ be wo le ke kaŋ. So, ali te ke noo la kuu ti Adama Barrow ɲaatiliŋo la. Because moo le miŋ ye a loŋ ko a la miiroo maŋ wara. Moo le miŋ ye a loŋ ko a la balafaa maŋ wara. Minnu ye ite ke kuu ti, bii ite ka wolu le kick. I ye Congress ke jaŋ, moo be ɲaa la. I ko, moo kana loo Maimuna Balde fee, moo kana loo Demba Sabally fee, aniŋ Sidi Njai. But you allow others to contest against Lamin Cham and against Maimuna Ceesay. It's very sad. Moo ka i miira kunuŋ ne la. Bari, ntolu ka miŋ fo rek, balafaa be loŋo le bala. Mbe, we are all politicians. Niŋ a keta jaŋ, a be n dimi la le, niŋ a keta UDP fanaŋ, a be ali dimi la le. Ɲiŋ ne mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ. Woto Sirifo ye miŋ fo, wo le mu tooɲaa ti. Seeku Mbaalo ye miŋ fo la kuwo to. Seeku Mbaalo, wo ye kuma jawoolu fo Adama Barrow ye jaŋ ne. A nene maŋ expect ko Adama a be ke la president ti. Wo fanaŋ mu gold digger le ti. Wo fanaŋ nene maŋ lafi Adama Barrow la, and he is very tribalist. So Seeku Mbaalo is out of it. Ate maŋ ke moo ti, moo miŋ ye a loŋ ko a jarita faŋ puru ka even a political position soto ɲiŋ bankoo kaŋ, because moo le miŋ ye a loŋ ko a be Gambia talaa kaŋ ne, a be Gambianolu dividing kaŋ ne. Aniŋ wo le ye a sii Adama Barrow kaŋ. Bari niŋ miŋ ye i miira Umar ɲolu la, Umar Dramé ɲolu, moolu le miŋ ye a loŋ ko i ye katakuwo ke UDP ye, i ye katakuwo ke Adama Barrow ye, ka a ke president ti. Modou Touré, miŋ ye i miira Modou Touré la, aniŋ Amadou Sané la. Amadou Sané aniŋ Modou Touré aniŋ Ousainou Darboe. Koleyaa kuu te keeriŋ Modou Touré maŋ laa miŋ kaŋ. Mane Sama, i ye a soroŋ, i ye a samba Janjanbureh. This was in 90s, 2001 kono. A ye bataa miŋ bee ke Dahaba. N ko moolu ye ko 2001, niŋ Singulu Ɲaasi, Lammaroo ɲolu, ntolu le be motoo kono. Suutoo, n be taa kaŋ CRR. Niŋ Dahaba be communicate kaŋ, wo suutoo baa ŋa Dahaba tara wuloo kono, a be n batu kaŋ jee. Niŋ i ye a je wo keebaa baa be loo la wo wuloo kono, a be n batu kaŋ. Puru niŋ a ye tenteŋ ŋa tara n na politikoo ke. UDP kanoo lem. Wo le wo saabu ɲiŋ bankoo ɲiŋ kanoo lem. So niŋ Dahaba ɲolu ye wo ke, ka bondi UDP, because i ye lannoo miŋ soto Adama la, because jeeroolu le maŋ kiliŋ. Ntolu ŋa a je ko UDP la principle, we will never compromise with that. Itolu ye a je ko Adama Barrow, itolu miŋ ye a sindi, itolu maŋ ɲaŋ na ka ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka bo Adama Barrow bala, ka a faasaa le, ka a je ko a si a la goal ɲiŋ achieve. Ɲiŋ ne dunta n niŋ i teema, n niŋ i waaliita. Bari i nene maŋ a fo ko i faata UDP la, wo i faata Ousainou Darboe la. Ɲiŋ te kumoo ti miŋ ye a loŋ ko i ka a fo. Miŋ ye i miira Siyaka Jatta. Siyaka ɲolu niŋ Ousainou Darboe le wuluuta. I ye kanoo miŋ soto UDP, aniŋ i ye katakuwolu miŋ ke, ka a je ko Adama Barrow, a ye loo ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto Bayo Sonko, i la kumoo, puru ka a jansa teneŋ rek, ŋa a miira nte maŋ ke moo ti miŋ ka audio dedaa, a ye fayi koto miŋ ba nene maa dedaa. Nte la audio ka ke radio programme ti aniŋ rally dulaalu ti. Bari ŋa i la audio le moyi miŋ ye a loŋ ko, a ye n suula baake, ŋa a feel baake, anduŋ ɲiŋ kumoo leŋ tooɲaa ti. Kabiriŋ nte fanaŋ ŋa Maimuna Ceesay la diyaamu kaŋo moyi. Ŋa Maimuna Ceesay, I remember her very well. Maimuna ɲolu keta katalaa baa le ti. Ka falindiroo ke, anduŋ moo le miŋ ye a loŋ ko i ye principle le soto to make sure ko we have a better Gambia. Bari Maimuna niŋ minnu ye keloo ke, sanji 22, i ye naa wolu taa, i ye wolu sindi Maimuna Ceesay ɲolu kuŋo kaŋ. It's very sad. Fo bii, miŋ mu the president Adama Barrow, n be a fo la a ye ko a ye a hakkiloo murundi. A ye a hakkiloo murundi. Ɲiŋ mu politikoo le ti. Anduŋ politikoo ɲanta ke la tooɲaa le kaŋ. A maŋ ɲaŋ na ke la nakaroo kaŋ ti. A ye ɲolu la juu dii la ko ɲolu le nte ke feŋ ti, ɲolu le nke a tinna n keta presidentoo ti. Demba Sabally ɲolu miŋ ye a loŋ ko i koyita sii la. I koyita ke la kuu ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Bii i ka naa wolu taa ka i tomboŋ, i ka wolu selendi wolu kaŋ, it's very sad. APRC, there are people miŋ ye a loŋ ko they are very genuine in APRC. Ntolu as a party UDP, ntolu maŋ konnanteyaa soto moo to. Maŋ konnanteyaa soto n na bankoo kaŋ, wala n na APRC nkoo kabiriŋ i naata naŋ ntolu la patiyo kono. Moolu be jee miŋ ye a loŋ ko ŋa palaasoolu taa ŋa a dii i la, to make sure ko ŋa national unity soto. Wo te a tinna la n niŋ i ye waali patiyo ɲiŋ kono. Because m bee le denta ɲiŋ bankoo la. Fo ŋa reconciliation ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Ka a je ko ntolu le wuluuta. Ntolu le ka ɲoo kulli, ntolu le ka ɲoo baadee. Moolu be, banku diŋolu le talaata, doolu be APRC, doolu be UDP kono, doolu be parti doo kono. Wo maŋ ɲaŋ a tinna ŋa ɲoo koŋ. Bari moolu miŋ ye a loŋ ko fanaŋ ko politikoo, i buka moo joo politikoo la, you only compensate. Kodoo te a tinna noo la i ye moo joo, surtout moolu miŋ ye a loŋ ko Adama Barrow i niŋ wolu ye keloo ke. There is no amount of money i si miŋ dii noo wolu la, i ka i joo. Wolu le ye i la kodindiŋo bondi ka a dii ite la, ka i la campaign-olu ke 2016. But you can only compensate them. I ye i jusoo ɲabu. I ye loo, i ye a je ko nte niŋ ɲinnu le mu the real comrades ti in struggle. But you betray them. I ye i fayi. It's very sad. Bari m be a fo la i ye ko, politikoo lem, anduŋ politikoo duŋ Gambia jaŋ, n jikita ko tooɲaa be sabati la le. Anduŋ niŋ tooɲaa sabatita ɲiŋ bankoo kaŋ, a be ke la bankoo le ti, bankoo miŋ ye a loŋ ko a be ke la ɲontaŋo le ti. Never again, TRRC, n jikita ko, tumandoo baa to, 2026, a be sabati la wo waatoo le la, inshallah. Yoo, assalamu alaikum, Bayo Sonko. Ŋa a miira ɲiŋ m be na audio doo dedaa la, miŋ mu ke la n na audio labaŋo ti. Ka i jansa kumoolu kono, ka diyaamu, aniŋ ka n na moolu fanaŋ taa, ka a je ko daal ko, ka i la kumoolu ɲiŋ taa ka a sembentuyaa, i ye lookaŋo miŋ ke, home and diaspora. Niŋ ŋa bankoo kaŋ jaŋ fo, n si taa fanaŋ diaspora. Moolu minnu loota ka Adama Barrow taa ka a faasaa, ka a je ko sanji 20 niŋ feŋ i ye kata kuwo ke, i ye tara opposition, i ye naa loo ka presidentoo ɲiŋ sindi, ka naa bondi wo presidentoo kaŋ kooma. Doolu be jee i maŋ the secret behind loŋ. Doolu ye a je ko, well, ntolu la a sindi, m maŋ lafi pour ka bondi a bala. Woto ɲanta pour ka a faasaa, ka a la political miiroolu taa ka loo a bala. Ɲiŋ Makinte, ŋa doo fanaŋ na audio moyi le, a ka ɲiŋ Makinte ɲolu taa ka i dooyandi. Tooɲaa lem. Tumandoo baa to, doolu be NPP kono bii, wolu te diyaamu noo la kuwo ɲiŋ kono. Bari ntolu mu politicienoo le ti, anduŋ i ye a je politikoo duŋ miŋ ye ntolu dundi jee, wo le ɲiŋ ti ka a je ko ka Better Gambia soto. We are Democrats, and tumandoo baa to we think like a civil right movement moolu, because m buka lafi pour ka advantage, ka a je moo doo ye advantage jaayi moo doo kaŋ. M buka soŋ a la, anduŋ niŋ ŋa a je fanaŋ ka wuli le ka kuwo ɲiŋ taa ka a diyaamu. Ɲiŋ Makinte, niŋ a diyaamuta nuŋ, this was a day before UDP la inauguration. Niŋ a benta one of the tailoring shop doolu kono, Lamin. Ŋa a la lookaŋo je, a la kanunteeyaa je, a ye miŋ soto Adama Barrow ye. A ye a fo n ye. N fanaŋ ŋa a yitandi a la miŋ be UDP bulu, aniŋ jumaa lem Ousainou Darboe ti. Pour ka a la mind recall de, ka a je ko i ye moo miŋ kanu nuŋ is the same person miŋ mu Ousainou Darboe ti, a nene buka faliŋ. Wo moo siifaa le mu a ti. Bari ŋa a je ko a la kanoo be Adama Barrow to baake. Hani miŋ mu a wuluu faa ti. A be UDP le, a be Ousainou Darboe le. Bari ɲiŋ mu a la belief, a laata miŋ na, a laata wo le la. Wo le ye a samba NPP. Anduŋ ntolu as UDP, n ka moolu respect le, i la opinionolu la le. Bari ŋa a je ko bii tiloo to, ɲiŋ maŋ ɲaŋ na pour ka ɲiŋ siifaa deserve. Moolu miŋ ye a loŋ ko, i ye ite kele, i niŋ i keleta ɲoo la, i ko i te sii la, ite Adama Barrow bii ka wolu fisandi ɲiŋ Makinte ɲolu. I kana moo kii jee miŋ mu Demba Sabally ti, ka a fo i ye ke another Congress ke pour ka ɲiŋ ma ɲolu bondi. It's very sad. Bayo Sonko, i la kumoo lem rek, ka a sembentuyaa lem, aniŋ ka n kana fayi ɲoo la rek, ka a je ko ntolu le fanaŋ mu baa kiliŋ faa kiliŋ ti. Kuu lem miŋ ye a loŋ ko a maŋ daa. Anduŋ a maŋ correct, n maŋ ɲaŋ na soŋ na a la. Bari ko ŋa miŋ fo n na kuwo to rek, Adama moo le ti. I ye a je i ka hadamadiŋo je, jikoo doo be jee, i buka practice noo, sikantuma kendeyaa. I buka kendeyaa ɲiŋ practice. Ka a fo kaari kendeyaata le, m batu m fanaŋ ŋa a ke teŋ ŋa kendeyaa. You can't. I te a ke noo la. Kuu le miŋ ye a loŋ ko i niŋ a ka wuluu le. It's natural. Adama biriŋ m be a loŋ na, biriŋ n niŋ a kafuta, ŋa suuteeroo ke a la kuwo to ko wo moo siifaa le mu a ti. A buka a la kunuŋ moolu loŋ. Anduŋ wallahi, niŋ Adama siita a UDP jamfaa, a ye Ousainou Darboe jamfaa, aniŋ moo wo moo be kuu kota, fo a ye a ke la rek, fo a ye i jamfaa. Because a ye kuma jamaa le fo ntolu ye. A ye kuma jamaa le fo n ɲaa la. N ka miŋ fo teŋ, ɲiŋ moolu bee itolu ye a moyi le. Tuma doo bari miŋ be diaspora wolu maŋ a loŋ. Bari minnu be on the ground jaŋ, Lamin by Force, Lamin Cham, Maudo Touré, Honorable Lamin Cissé Ɲaani, Alhaji S Dabo, Pa Malik Singul Ɲaasi. A moolu siyaata UDP kono. Minnu ye a loŋ ko niŋ a siita, a ye kumoolu le fo nuŋ about Ousainou Darboe ma. Bari bii niŋ wo naata turn against Ousainou, fo a ka audio dedaa ka tara platform o to ka Ousainou kajafi. Woto i se a loŋ ko Adama si a ke noo moo bee la le. Adama buka kunuŋ joo. Ntolu miŋ ye a loŋ ko we sacrifice for him. Niŋ a ye too ke, first too 14 days. Niŋ a muruta koteŋ the same day thing. Miŋ ye a loŋ ko wo mu non-stop campaign le ti. 24 hours, sijinoo te jee. Fo labaŋ bee ka jinkoo. Ŋa a je ko puru ka Adama sindi ɲiŋ palaasoo to ka Better Gambia soto. Niŋ Adama siita, a ye ntolu bee kick out. Fo a ko saayiŋ niŋ moolu le be sii la, ka a fo in 2017, Fabakary Tombong Jatta ye a kumandi la, ka a ye ko niŋ i niŋ Ousainou maŋ kuyaa ntolu te naa naŋ. A naa laa too kumoolu la. A niŋ Ousainou kuyaata, a niŋ UDP kuyaata, a ye Ousainou ɲolu bayi, a ye Lamin Dibba ɲolu bayi, Honorable Lamin Dibba ɲolu, the late Lamin Dibba, Amadou ɲolu bayi, a niŋ feŋ wo feŋ mu UDP nkoo ti, a ye i bayi. Woto i be a loŋ na wo le to ko Adama buka kunuŋ loŋ. This is no surprise, Maimuna. Fo a ye ke teŋ rek. Because alitolu le ŋaniyee soto a ye, bari ate maŋ wo ŋaniyee soto UDP ye, anduŋ a te wo ŋaniyee soto, a te wo balafaa soto la. Ŋa miŋ fo naŋ ko, Adama niŋ ali niŋ a be siiriŋ a te comfortable la, because ite Maimuna ye i la naafuloo le dundi 2016 kono ka a je ko Adama ye mansayaa. I ye i la katakuwo niŋ i la voice le bondi ka diyaamu moolu ye ka a je ko falindiroo ye soto 2016. Lamin Caam ye wo le ke. Lamin by force ye wo le ke. Lamin Jatta ye prison ne taa ka a je ko falindiroo ye soto, political reform a ye soto ɲiŋ bankoo kaŋ. That political reform, Lamin Jatta ye buuteeroo niŋ prison ke miŋ kamma, Adama maŋ wo respect that political reform. Lamin Jatta is a principled man. A maŋ Lamin Jatta joo wo la. Another Lamin Cham of Gunjur, the former UDP la youth secretary general. Wolu le niŋ Singul Ɲaasi ɲolu ye ɲiŋ saloo tee ɲiŋ bankoo kaŋ. Gunjur Lamin Cham. Bolon Sane, 96. Itolu foloo mu UDP la fenkoo ti, prisoners ti, i ye minnu foloo soroŋ. Lamin Jatta, Wasa Jana ɲolu. La, how to call it, ɲiŋ. I ye wolu le foloo soroŋ, Bolon ɲolu. Bii Bolon ɲolu le, Lamin fenke le, a ye wolu bee dam. Buwa Sedi, n na chairmanoo Busumbala. Wolu bee mu jatoo le ti UDP ye. Woto Bayo Sonko, ŋa a miira, i la kumoo n ka wo le jansa rek. Ŋa a miira the president a ɲanta sii la le a ye hakiloo murundi. Kunuŋ na, minnu loota a ye. Ntolu faŋo miŋ be UDP kono, nene maŋ a koŋ. Anduŋ wo time ŋa ŋaniya miŋ soto a ye wo le ɲiŋ ti ko a si a la 3 years o ke, whatever, or 5 years, ka a ke tiliŋo aniŋ tooɲaa kaŋ, a si kayiroo samba noo Gambia kono jaŋ. Ɲiŋ ne mu ntolu la faasaari daa ti ate ye. A la programoolu to, n lafita puru a ye successful programme soto. Bari kabiriŋ moo kuruŋolu naata a kaŋ, wallahi ŋa ali naata a ke noo la. Woto ŋa a miira the president, tumandoo be a to, hakiloo si muru, ka a je ko minnu faata a ye, minnu mu a teeroo ti, minnu mu a kanunteeroo ti, minnu mu a la ficcoo ti, wo mu ɲiŋ moolu le ti n ka minnu too fo a ye. A kana ɲina wolu la kunuŋ katoo la. A je ko ɲinnu le mu n teeroo ti, anduŋ ɲinnu le fanaŋ mu n kanunteelu ti. Wo doolu, wallahi, wolu hani a ye a tara Chinese invaded Gambia, these people will speak Chinese. N ka ɲiŋ moo doolu miŋ too fo i ye. Wolu Jawara jamaanoo kono, ŋa moolu je jaŋ ne ko Jawara Gambian Taŋo. Fo i ka kumboo Congress to, kabiriŋ Mansa Konko Jawara be Congress ke la, i ko Jawara ka taa. After 2 years, i ye coup d'État ke, wo moo kiliŋo minnu ka kumboo Jawara Congress, wolu le taata Yaya Jammeh yaa. This is not funny. N be Yaya Jammeh fo la 22 years, Yaya Jammeh mansayaa, fo i ka a fo a ye ko i be ke la kiŋ ne ti jaŋ, i diŋo ye inherit. Ŋa wo moolu le je after 2016, i bota Yaya Jammeh, i naata ite Adama Barrow yaa. So tooɲaa le politikoo kono. I be a loŋ na ko ɲiŋ moolu maŋ believe feŋ na. Wolu feŋ wo feŋ naata ɲiŋ bankoo kaŋ, i niŋ wolu be taa. Hani Chinese olu, niŋ i naata, i niŋ i be taa le. I te i la banku diyaa jiibee la. I te i la kuu jiibee la. Hani i la aadoo niŋ i la cosaan i te a jiibee la. Itolu be a je la ko miŋ siita ntolu niŋ wo lemu. Bari UDP government, ntolu, we will never ever allow such things to happen in this country. Minnu ye a tiɲaa Jawara ye, i ye a tiɲaa Yaya Jammeh, and they are the very one minnu ye Yaya Jammeh tiɲaa. N ka a fo n na programme to ko Yaya Jammeh la sii foloo, he has a very good intention and he doesn't even want to stay longer. But they are the very one minnu ye a push ka a fo a ye ko i la party ye loo. I si ke noo ɲiŋ ti le. I ye a niŋ opposition olu fayi ɲoo kaŋ. Aduŋ ntolu le mu moo ti opposition party ti minnu ka Yaya Jammeh advice nuŋ ko let a ye political reform ke, a ye second term fenke, a dunta a la constitution kono. M be a advice kaŋ kuu ke. Bari ɲiŋ moo kuruŋolu, ɲiŋ sonjewolu, Fabakary Tombong Jatta, Seedy Njie, aniŋ a ɲoŋolu, APRC ye moo kendoolu soto de. Bari a moo kurumbaalu mu ɲiŋ moolu le ti, i maŋ yaa soto. They are selfish and self-centered politicians. Bari m be a fo la i ye ko i la jamaanoo be baŋ na 2026 le, i te ke la feŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ. We gonna teach them a lesson. Ka a je ko Gambia doesn't deserve itolu moo siifaalu ye baluu ɲiŋ bankoo kaŋ. Surtout ka mara feŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ. They worth nothing, absolutely. Woto Bayo, m be i tentu la, m be i jayi la fo Ala si i siimaayaa baake, i la hakkiloo miŋ be i bala, fo Ala si a bambandi. Inshallah, abaraka. Yoo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baadiŋ misilimoolu, kana ka ali bee kontoŋ, ka ali tentu, ka ali jagi. Ali niŋ ali baadiŋmaa le mu, Bemba Dramé France. N lafita naa la doroŋ puru ŋa kacaa dulandi ne jaŋ. Ɲiŋ waatoo kono m be audio doolu soto kaŋ. M be naa la puru ka appeal NPP diŋ bee. Audio ɲinnu, a be naa kuu doo le wuluu la, ntelu faŋ maŋ i loo la meŋ ko. Bari ali maŋ tara tooɲaa fo kaŋ jee. Wo nte ɲiŋ kumoo maŋ ɲaŋ jamfa la. Bari m be ali daani la, janniŋ kumoo be tiɲaa la, ali kumoo ɲiŋ bula nafaa nte ɲiŋ na. Ali ɲiŋ kumoo bula. NPP nkoolu, ali ŋa yamfa ɲoo ma. NPP dinnu, ali ŋa ke kiliŋ ti. Ali m bee ka ke kiliŋ ti. Ali ŋa kumoo bula silaŋ, nafaa nte a la. Problem upon problem, problem upon problem, problem upon problem. Ali ŋa a bula. A maŋ na patiyo de, a maŋ na patiyo fee bo. Ŋa ali daani. Ali a bula fereŋ. Ali ŋa a bula, ŋa ali daani. Ali a ke Ala le kamma, aniŋ a la kiilaa worowuloo kamma. Ali ŋa ɲiŋ bula, ali ŋa a bula. Ali ŋa ke kiliŋ ti. Ali ŋa ke kiliŋ ti. Ala ka meŋ ke meŋ ti, i be ke la a ti le. Ala maŋ meŋ ke meŋ ti, hani niŋ i ka saŋ soxo, i nte ke noo la wo ti. Adama Barrow ka hadamadiŋ wo hadamadiŋ nafaa tili kono, i harijeke le be a bulu la. Niŋ a maŋ meŋ fanaŋ nafaa, Ala maŋ i taa dii a la. Bari niŋ Ala ka i taa dii a la luŋ meŋ, hani i be fo muntu ka sii konkoŋ ka a fo kaari, ali a fo kaari ye ka a naa, a ka naa ka a dii i la. Ali sabari. Ali sabari, Ala niŋ kiilaa be ali la. Ali sabari. NPP nkoolu, ali n na kumoo lameŋ, ali ka sabari. N ko, ali kana soŋ duniyaa ka jele moolu ma. Ali kana soŋ ŋa moolu la jele n faŋ ma. A be teŋ ne niŋ Ala ka moo kendoo dii i la, ite miŋ ye a muta moo ti fo niŋ a bota jee. His Excellency, m be i kontoŋ na baake, m be i tentu la, m be i jagi la ka i horoma ka i buɲa. His Excellency, m be appeal le fanaŋ ɲe. Dukare kuma moolu ye, NPP dinnu ye kumoo bula. NPP dinnu, Ala ka mansoo le dii ali la, ali maŋ mansoo meŋ na value loŋ. Niŋ n taata ŋa value jiibee Afrika mansoolu kono, mansoo meŋ ŋa a daamansiyaa de. A nte kamfa la moo ma, a nte moo soroŋ na, a nte moo ŋayibe la, a nte moo faga la, a nte moo la kuu tiɲaa la. A bee bula i faŋ ye. Meŋ ŋa maa kendoo ti doroŋ, wo le mu moo kana bula moo la, bari hani wo bee, Ala ka wo landoo saguŋ ne, ali be ɲoo baanaŋ la, a nte feŋ fo la. Ali be kuu kuruŋ ke la ɲoo la, a nte be ali lameeriŋ. Ali be ate faŋ baanaŋ la, a be ali lameeriŋ. A be wo ke kaŋ meŋ kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, n na moolu meeta sorondiŋ buŋ kono, a ka munta niŋ i ka baa bula, baa bulariŋ. Niŋ moo meeta sorondiŋ buŋ kono, i naata bundaa yele a ɲe, ka a ye daa wo daa diyaa taxa jee. Wo ka maakaɲaali meŋ ke. Bii Gambia dinnu be wo le ke kaŋ. Bari niŋ i ye a je Adama Barrow be deeriŋ ka ali lameŋ, because a lafita le puru ali ka ali la enjoyment o doo taa, bari ali be labaŋ na i dee la le. Baa, niŋ i ka a bula buŋ kono, i ka a siti fo sanji kiliŋ i maŋ a bula. Walla faloo meŋ i ka a siti sanji kiliŋ a be sitiriŋ. Niŋ i ka faloo bula luŋ meŋ, a ka wuuroo niŋ keloo niŋ karaba karaboolu meŋ ke, a be wuuri la, a be keloo ke la, a be para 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 dulaa karoo bee la. Bari janniŋ tili kiliŋ fula doroŋ a ka sumayaa le yok. Ali fanaŋ be wo ɲaa le. Iyoo, niŋ i duŋ ŋa faloo siti buŋ kono, a be sitiriŋ buŋ kono fo sanji kiliŋ i naata a bula, a be wo gidiŋ gidiŋ noo wuuroo wuuroo meŋ, niŋ i ka a dee wo noo to, i nte a la dee noo la. Iyoo, Gambia dinnu fanaŋ be teŋ ne, ntelu be sorondiŋ buŋ kono fo sanji 22. Moo maŋ haaɲi daa yele la. Luŋ kiliŋ meŋ Adama ko bituŋ ko bee ka funti. Ɲiŋ wuuroo niŋ baamaa meŋ be kaŋ ka jigi moolu kaŋ, aniŋ kuma kalantaŋ nuŋ, ɲiŋ fanaŋ be daŋ na le, moo miŋ tu wuuri la i faŋ ɲe, ɲiŋ be daŋ na le. Bari NPP dinnu, ali a ke Ala ye, ali feeroo bee ke taa, ali ka ali la président horoma ka a buñaa, ali ka feeroo bee ke n dammaa ka ñoo fahaamu. Kumoo meŋ je funti kaŋ saayiŋ teŋ, ka a fo ko UDP-nkoolu, APRC-nkoolu, kaari teŋ, UDP-nkoolu meŋ ko i Barrow naata, ntelu le baata, ntelu le ke teŋ, ntelu le sagita teŋ. Atelu mennu be kumoolu kaccaa kaŋ, ali be silandiŋ kuu doo ñaa de. Ali be silandiŋ kuu doo ñaa de. Ali la kumoolu te tilindiŋ de. Non. Ali maŋ tara kumoo fo kaŋ moolu ye de. Anduŋ hadamadiŋ wo hadamadiŋ, niŋ i keta digaamulaa ti, niŋ i be kuma la moolu, i la kumoo la tiliŋ. I naata ke moo siifaa wo siifaa ti, i la kumoo la tiliŋ. Niŋ wo benta meŋ ma, salaamun saalihina. Niŋ a maŋ beŋ meŋ ma, kajaalika. Bari kumoo la tiliŋ de. Ali be kumoo kaŋ daameŋ na teŋ, m be naa la audio fulanjaŋ kaŋ ka jee fo ali ye, ka a seneyandi. Ka a fo ko Adama Barrow niŋ UDP-nkoolu mennu bota UDP, wolu maŋ NPP form. Si, a si ke noo le i si a form, a si ke noo i maŋ a form, bari feŋ doolu be jee fo ŋa wo kaccaa, ŋa wo seneyaa ñoo ma. Parce que NPP partiyo be loo la 2022 le. 2020. Wo 2020 partiyo toxo be funti la luŋ meŋ, wo ka moo jamaa le tara Barrow nooma. Bari kumoo wala kaccaa be daameŋ, wo le mu ñiŋ ti ko Barrow kabiriŋ a bota UDP, aniŋ joni bota UDP. Niŋ a tara saatee le mu, NPP toxo be laa la, wo ka tara le jamaa ye Barrow nooma. Bari saatee segeroo be ke la luŋ meŋ, kaccaa be wo dulaa le kaŋ. Fo ŋa kaccaa jee le, ali kana moo lafili de, ali kana moo lafili de. Non, niŋ meŋ be Barrow yaa, tu Barrow nooma. Meŋ bota APRC baŋ, meŋ bota NPP baŋ, meŋ bota duniyaa kara wo kara, UDP baŋ, a keta n'importe quel parti, ali ŋa tara ñoo kaŋ. Yoo, bari ali be saatee meŋ kono, saatee ñiŋ suutoo le tuŋ be jee. Wo suutoo ñiŋ moolu le ka a soba. Kabiriŋ atelu naata, i ka kenaa le kuntu ka a dii ali la. Niŋ ali lafita a yitandi la wo moolu la ka a fo ko wo moolu maŋ kenaa ñiŋ soppa, m bee le ka a soppa. Est-ce que jee maŋ ke faniyaa ti baŋ? Ali kana wo ke, nafaa nte wo la. A naata wulee ñaa wo ñandiŋ. Meŋ keta wo fo. I mu meŋ ti wo fo. I mu meŋ ti fanaŋ, niŋ i ye wo fo moolu ye, moolu si a fahaamu. Anduŋ i dandulaa be daameŋ, daŋ jee. Bari niŋ i maŋ daŋ noo, i taata fo i futata dulaa to daameŋ ŋa a loŋ nte taa dulaa ti. I be naa maloo le soto la, maloo duŋ maŋ diyaa horidiŋ ye. Baa la yeloo ka daŋ tuŋ ne kaŋ. Bari niŋ a ko a be jamfa la, a kaŋ taa boyi, niŋ i duŋ boyita i siŋ be kati la le. Ali la kumoo maŋ tiliŋ de, kumoolu te tilindiŋ de. Kumoolu maŋ tara tilindiŋ de. NPP-nkoolu, m be naa n na audio fulanjaŋ kaŋ si kaccaa wo to baake. Ñiŋ audio foloo, ali ŋa ñoo keloo bula, nafaa nte a la. N ko, ali kana soŋ duniyaa ka loo ali ŋayiboo ma. Ali kana soŋ duniyaa ka loo ali ŋayiboo kunto. Muŋ na ñiŋ kumoo, ali fanaŋ ŋa ñiŋ mee silaŋ. Moolu ko ko politikoo banta, nte ko politikoo maŋ baŋ. Politikoo be ko le niŋ i ka loxoo ke daxoo la, i be i hakkiloo tu la kuu, niŋ a manata, niŋ a ko a be faxa la, i ka a finjaŋ ka a mana. Parce que niŋ a faxata, samaa jiyo lapita a kaŋ. I ko saayiŋ ko bee ka i la loxoo mana, wo jiyo be lapiriŋ wo i la daxoo kaŋ. Loxoolu sinanta, janniŋ i be kimaa bula la nuŋ fo wo be naa mana la, a si time taa. Bari janniŋ ŋa sii wo to, ali ŋa n na daxoo jiibee, niŋ ŋa loxoolu ke jee, niŋ a manata, ŋa sigi ŋa a jiibee. Niŋ a ko a be dubeŋ na, ŋa a fuutee. Fo janniŋ 2026. I be a je la ŋa palaŋ wo palaŋ loo wo loxoo kunto, a be a tabi la le kalamoo buk. Jaxankoolu ka wo le fo, feleluŋ wulu buloo, wulu kuyaa soo le be i la, bari suboo i ka foo wo la le. I foota wo la le. Bari m be kumoo meŋ fo la ñiŋ audio foloo kono jaŋ, NPP-nkoolu, ali a tu. NPP-nkoolu, muŋ na ali sabari ñoo ye? NPP-nkoolu, ali ŋa kandaayaa bula, ŋa fawaroo tu jee, ŋa kumabaalu tu jee, ŋa ñoo kanu, ŋa n siloo dulaa kiliŋ. Kafoo bee nte ñoo kanu noo la. Bari ite niŋ meŋ si ñoo la kumoo la mee, ite noo ka continuer. Bari niŋ futata daa wo daa, kafoo la interest mu meŋ ti, m be wo le tambindi la. Wo ye n je la meŋ niŋ meŋ si naa la kafuñooyaa ke noo, ali si continuer wo la. Ali sabari Dukare. Niŋ m be bo la doo kono, doo ka daa muta. Niŋ m be bo la doo kono, doo ka daa muta. Niŋ m be bo la doo kono, doo ka daa muta. Ŋa ali daani ñiŋ maŋ patiyo deemaa. Audio fulanjaŋ m be naa la ka a kacaa ali ye. Ali be meŋ fo kaŋ. Barrow niŋ mennu bota UDP baŋ, mennu bota APRC baŋ. Mennu bota jaŋ ne baŋ, ali be kuu doo tu kaŋ kooma le de. Anduŋ hadamadiŋ niŋ i lafita kuwo fo la, kana kuma ka a ladii i faŋ na de, i be kuma la ka kumoo latiliŋ pour i be kuma kaŋ meŋ diŋ si i la kumoo fahaamu. Ali ŋa naa a fo ɲaato. Yoo, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bemba Dramé France fo NPP, ka naa ka ali bee kontoŋ, ka ali tentu, ka ali jaki baake, ka ali horoma, ka ali buɲa, ka a fo ali ye assalamu alaikum wa rahmatullah. Ɲiŋ ne mu n na audio fulanjaŋ ti, ɲiŋ audio. Yoo, ŋa audiolu soto, kumoolu be siyaariŋ. Niŋ i ye a je kabiriŋ n na audio foloo n ka ali sabari. Kumoo doolu be fo kaŋ, wolu maŋ soto, wolu maŋ ke tooɲaa ti, wo te ke noo la tooɲaa ti fanaŋ. Ali n kana ɲoŋ neene faniyaa la, nafaa nte a la. Niŋ i ye i buloo bo Ala kaŋ, i ye i buloo laa feŋ feŋ kaŋ, Ala le ka a daa. Bari ali ŋa feeroo ke n kana baluu faniyaa la, faniyaa mu kuu jawu baa le ti. Ɲiŋ politikoo koolaa keebaayaa le be naa la. Keebaayaa koolaa saayaa le be naa la. Niŋ saayaa naata luŋ meŋ, ite niŋ moolu la juloolu kuntuta, i niŋ Ala le be naa kacaa la silaŋ. Niŋ i duŋ niŋ kuu kendoo maŋ futa Ala ma, i la baluwo meŋ keta duniyaa jaŋ, i ka toxo meŋ soto, i ka koridaalu meŋ soto, i ka motoolu meŋ soto, musu ɲumaalu be i buloo kono, a bee keta habaan mansuuran. Ali baŋ wo la fereŋ. Kumoo meŋ je fo kaŋ ka a fo ko, ɲiŋ patiyo NPP, UDP-nkoolu mennu bota NPP maaloo. Sii, mennu be wo fo kaŋ i si a fo noo le, bari niŋ i be a fo la moolu ye, i be a laseneyaa la le. Komi niŋ i ko moo ye ko sigareetoo maŋ beteyaa, meŋ keta a maŋ beteyaa, fo i ka ɲaa fo moolu ye. UDP, Barrow be UDP le. UDP, itelu le niŋ parti doolu kafuta ka coalition-o loo ka taa 2016. Wo luŋ bee be kafuriŋ ne. Bari ka bo 2016, kabiriŋ taata fo i ka a je kuwolu lafita ka tiɲaa, 2016 tamboo keta, 2017 tamboo keta, kuwolu lafita ka tiɲaa. Wo luŋ, wo luŋ, wo luŋ, kuwolu be tiɲaa la waatoo meŋ na, APRC diŋ kiliŋ maŋ tara takiriŋ Barrow la. GDC diŋ kiliŋ maŋ tara takiriŋ Barrow la. Parti diŋ kiliŋ maŋ tara takiriŋ Barrow la wo tumoo. Wolu mennu be takiriŋ a la, wo le mu UDP diŋ ti, hani niŋ i keta moo saba le ti. A maŋ jere ka toxolu konti, bari luŋ meŋ na kabiriŋ 2016, wo 2016, Gambia bee le kafuta, musu kafu kee, dindiŋ keebaa, wuloolu, ɲankumoolu, baalu, saaxoolu bee le ka beeroo fayi pour ka Barrow sigindi, parce que n toorota Yaya Jammeh bulu. Wo luŋ parti kuu maŋ jiibee silaŋ. Bari kabiriŋ n taata 2016 tamboo keta wo la, 17 tamboo keta wo la, kabiriŋ juloo be naa kuntu la baa teema, kuluŋ be naa kuppi la. Ali ɲiŋ kumoo moyi baake de. Kuluŋ be baa teema, kuluŋ be naa kuppi la. Wo luŋ mennu si Barrow muta a buloo ma ka a saba kooma pour i niŋ a ka ɲoo fahaamu, i ka ɲoo soŋ hakkiloo la, i ka duŋ ka funti, APRC diŋ kiliŋ te nuŋ, GDC diŋ kiliŋ te nuŋ, parti diŋ kiliŋ te nuŋ. Niŋ meŋ ŋa wo fo, i be faniyaa le fo kaŋ. N maŋ a fo ko ali maŋ naa de, ali kumoo moyi baake de. Moofiŋ kundaa duŋ i be doŋ na ɲaameŋ, nte le n diŋ na wo ɲaa. Kabiriŋ 2016, Gambia bee kafuta ɲoo ma, kaaliŋ ŋa bo bulu jawoo to. Wo luŋ n maŋ sii ɲininkaa. Bii le ali be a fo la Fuloolu teŋ, Mandinkoolu teŋ, Joolaalu teŋ, Saraxuloolu teŋ, a dunta jaŋ na, a funtita jaŋ na. Wo le ka a kindi niŋ Ala tuŋ si i bula hadamadiŋ fee, bii maŋ duniyaa wuli a meeta. Bari niŋ hadamadiŋ be tooroo kono, a ka meŋ be a daa kono, wo niŋ nafaa naata, heeroo naata, a si naa meŋ fanaŋ be a daa kono koteke, wolu te moo ka janfa le de. 2016, Mandinka kuma fo miŋ fo Gambia, Fula kuma miŋ fo Gambia, Ala ka moo bee ŋanne ke kiliŋ ti tuu. Bee be duŋ na ka funti. Hani niŋ Fuloolu la buŋ kono domoriŋ te i bulu, Jaakankoolu si a fo ali naa domoroo ke. Niŋ feŋ te Jaakankoolu yaa, Mandinkoolu si a fo ali naa ŋa ɲiŋ domo. Donc doroŋ pour ŋa bo bulu jawoo kono. Moo maŋ moo jiibee, moo maŋ sii kaccaa. Wo luŋ ali be tooraliŋ. Bee ko fo ŋa bo ɲiŋ maraloo kono. Wo luŋ kaari bota jaŋ na, kaari bota jaŋ na, kaari bota jaŋ na, ali maŋ kuu kaccaa. Ali bee keta kaŋ kiliŋ. Bari wo keloo be ke la, APRC-nkoolu, ali niŋ wolu lelu be ɲoo la. APRC-nkoolu, wolu lelu ko Yaya nte taa la. APRC, ali ŋa wo bondi kaara la fereŋ. Niŋ n be Barrow la kumoo kaccaa la, APRC-nkoolu, ŋa wolu bondi kaara la fereŋ. Bari APRC-nkoolu le ko Barrow te sigi la jaŋ. Bari APRC-nkoolu niŋ Barrow maŋ kele de. APRC-nkoolu niŋ Gambia bee le keleta. I ko Gambiyanoolu ye ne ko ali te sigi la jaŋ. Hayi, n be kafuriŋ bii, n maŋ bala wo la de. Bari ali n kana faniyaa fo ɲoŋ ye de. Faniyaa nafaa te a la de. UDP-nkoo meŋ be NPP baŋ, kaari fulaana baŋ, GDC baŋ, mennu be jee, niŋ i ka kuu ke meŋ maŋ beŋ, ali a fo n ye kaari fulaana, i ka ɲiŋ meŋ ke ɲiŋ maŋ beŋ. Bari niŋ ali ko ali be fatanfansoo naati la doroŋ, kuu jamaa le be n bulu n si meŋ kacaa noo, ali faniyaa bula, nafaa te a la. Faniyaa mu taagumanseeri jaŋo baa le ti baluwo kono. 2016, APRC-nkoolu niŋ Barrow maŋ kele de. APRC-nkoolu niŋ UDP-nkoolu maŋ kele de. APRC-nkoolu niŋ Gambia bee le keleta. APRC-nkoolu ko, Yaya Jammeh le mu moo ti meŋ si bankoo mara noo, anduŋ ali ŋa a sigindi n ka naa bankoo dii ɲiŋ moolu la. Wo le mu tooɲaa ti. Bari baadiŋ keloo ka siisii le, a be i mana. 2016, kabiriŋ Barrow sigita, Barrow niŋ coalition la mansakundaa be taa kaŋ ne, be taa kaŋ, be taa kaŋ, be taa kaŋ, be taa kaŋ. Kabiriŋ kuwolu lafita kuntu la, n be baa teema, kuluŋ lafita kuntu la. Wo luŋ, Barrow niŋ APRC diŋ kiliŋ maŋ tara takkiriŋ ɲoo la. APRC diŋ kiliŋ fanaŋ maŋ tara Barrow nooma. Parti koteŋ diŋ kiliŋ maŋ tara Barrow nooma. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. A diyaata i ye baŋ, a maŋ diyaa i ye baŋ, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Wo luŋ UDP-nkoolu le be kuluŋ kono, i ko Barrow ye ko i buloo naati, ŋa i buloo muta, niŋ n be faxa la, n bee ka faxa jiyo kono jaŋ. Wo luŋ UDP diŋ mennu bota UDP ka naa NPP, ka naa ka kafu Barrow ma, wo tuma NPP, ali NPP daa bo jee. NPP biri loo la saayiŋ, ali wo bondi kuwolu kono. Luŋ meŋ na batoŋ be jiyo teema, Hussein Dabo ko a la moolu ye ko ali batoŋ sogo, jiyo ka duŋ, bee ka faxa. Kaw ko, keelu meŋ ŋa Barrow muta a buloo ma ka a fo a ye ko naa ŋa jiki dinkoo kono, niŋ n be faxa la n bee ka faxa. Wo mu UDP-nkoolu le ti mennu kafuta Barrow ma, i maŋ tambi moo dantaŋ na. Allahu akbar. Ɲiŋ balifaxoo warata. Karambaliyaa mu kuu doo le ti. Bembaliyaa mu kuu doo le ti. A monee. Niŋ saayaa ka monee meŋ duŋ i la, wo monee te bo la fo a ɲogoŋ saayaa. Ŋa ɲiŋ fo ali ye ne. N ko, bembaliyaa ka monee meŋ duŋ hadamadiŋ na, aniŋ saayaa la monee bee kiliŋ. UDP-nkoolu mennu be Barrow nooma kabiriŋ wo tumoo, ali je wo le kono bii. Niŋ i ka moo koteŋ je wuli ka a daa loo ali la, ali ɲanta meŋ ke la, ali maŋ wo le ke. Anduŋ ɲiŋ monee ɲiŋ, ali be tu la ɲiŋ kono le de. Parti diŋ kiliŋ te jee, wo tumoo, kabiriŋ Lawyer Darboe ko a la moolu ye, ali batoŋ sogo, jiyo ka duŋ, bee ka faxa, bari Barrow la mansayaa te soŋ na wo la. Ali taa la. UDP diŋ jatoolu moo dantaŋ, wolu le niŋ Barrow ka ɲoo buloo muta, i ko a ye His Excellency, n jiibee jaŋ de, i ɲaa be n na, i ko a ye haa, n ɲaa be i la, a ko a ye kuluŋ ŋa kuppi n bee ka faxa. Wo luŋ APRC diŋ kiliŋ te jee. Wo luŋ parti diŋ kiliŋ te jee. Wo mu UDP diŋ le ti. Ala ka a kendi ka ɲoo buloo muta, kuluŋ ɲiŋ kuppita, Barrow niŋ wo moolu ka ɲoo muta, ka ɲoo seesee baa teema fo i yeleta tintoo la. Ali ɲiŋ kumoo lamee baake de. Bari kabiriŋ kuluŋ be baa teema, n be saaji la a kaŋ kuuɲaa jamaa puru hakkilimaalu si a fahaamu. Atelu mennu biriŋ dunna NPP kono la, feŋ feŋ be NPP kono la, niŋ meŋ sigita ali ɲaa la ka a fo ko haa, Barrow le be sigi la, APRC-nkoolu le ye a sigindi, ali a fo a ye ko i ka fani, a maŋ ke tooɲaa ti. Kabiriŋ Barrow be sigi la, UDP maŋ a sigindi de. Doyi maŋ a sigindi de. N ko Gambia bee le ka Barrow sigindi 2016. Bari wo luŋ bee ko ali ŋa n kata fo n si bo bulu jaxoo kono. Moo maŋ moo jiibee silaŋ. Bari kabiriŋ 2016 bota a la, Husseini Dabo be fililiŋ fallaŋ, fililiŋ fallaŋ, Yaraate fanaŋ ɲaa be ɲiŋ na palaasoo le to. A taata fo a faŋ ŋa a je jaŋ te succeed la. A ko UDP-nkoolu ye ko ali ŋa batoŋ sogo baa teema, baa kuluŋ ŋa kuppi n bee ka faxa. Bari n te soŋ na Barrow la maraloo la. Barrow ka a kunna wuli, a ka joni je? UDP moo dantandiŋ. Bari Barrow fanaŋ ŋa a miira fo wolu be laa la ɲiŋ moolu le kaŋ. I ka a ye ko Président Barrow, ntelu be ite le kaŋ biŋ, n be i kaŋ siniŋ, n te i janfa la. I bulu ka kuluŋ soxo, kuluŋ ŋa kupi, n bee ka daha. I buloo naati ŋa taxa. Hussein Dabo ka kuluŋ soxo. Jiyo dunta kuluŋ na, kuluŋ suuta. Président Barrow ka a be suu la, UDP diŋ moo dantaŋ ye i buloo duŋ a koto, ka ɲogo muta, ka ɲogo tembu tembu fo ka futa baa tintoo la. I dunta baa tintoo la, i ko alhamdulillahi rabbil alamina. Bari i maŋ faxa, bari i maŋ siya. Wo le mu Ala tintoo ti. UDP, NPP ko ali ɲina wo la foloo, maŋ sii noo. I ka a dondiŋ dondiŋ, i ka a dondiŋ dondiŋ, i loota baa tintoo la. Président Barrow ko i ɲen ko n be taxa ɲaadii, n be taxa saatee jonto? Ali ɲiŋ kumoo lamee baake de. I ko a ɲen ko ŋa taxa, ŋa taxama fo ŋa futa, niŋ n futa saatee meŋ to n si miŋ. I taxamata, i taxamata, i taxamata, i taxamata, i taxamata. Moto nte i bulu le, taxama kaŋ i siŋ na. Bari n na ɲiŋ kumoo kotoo le be a la, n be kuma kaŋ hakkilimaa lelu ye. Ali ɲiŋ kumoo lamee de. Bari wo tumoo moo dantaŋ ne be taxama kaŋ. UDP nkolu lelu moolu ti, mennu kafuta Barrow ma. I bota tintoo la, i bota jiyo kono, i ka tintoo muta, i be taxama la ka taxama, ka taxama, ka taxama, ka taxama, ka taxama, ka taxama. Moto nte i bulu la. Wo tumoo niŋ i tambita saatee doo meŋ na, UDP nkolu le be nuŋ, i si i wuree, i be i baanaŋ la, i ɲaaleetoo, kataatoolu, haasidoolu, janfantunnu, jankadinnu, halaala dintaalu ti, ali be saakiriŋ teŋ ne, ali be saakiriŋ teŋ ne, i ka kumoo bee mee. Bituŋ, i naata i futa saatee doo to, n be sando le fo kaŋ ali teŋ de. Wo saateelu i ka a fo lelu ye i la ɲiŋ Barrow movement, Barrow National Development, Barrow Youth Movement, Barrow dunta jaŋ, Barrow, i ka wolu lelu create foloo, i dammaa. Kabiriŋ i ka wolu create, saayiŋ kabiriŋ i ka a daamuta ka wo toxolu create, wo tumoo le moo kiliŋ kiliŋ naata. Moo kiliŋ kiliŋ naata. Moo kiliŋ kiliŋ naata. Bari janniŋ i be wolu create la, kumoo kuŋ be daamiŋ jaŋ puru ali ka a fahamu ko Barrow meŋ ŋa a londi a siŋ na, meŋ ka a faasaa kabiriŋ a be baa kono a maŋ faxa, wo mu UDP diŋ le ti. Wo UDP diŋ lelu farasita naari UDP, i ko Barrow ye ŋa taxa, niŋ n be faxa la ntelu niŋ ite le be faxa la, ŋa Hussein Dabo tu jee. Wo tumoo baamaa be jigi la, baamaa be jigi la, baamaa be jigi la, baamaa be jigi la, naniroo siifaa bee, i ka Ala muta wo ɲaa. Yoo, bari kabiriŋ naata futa Barrow Youth Movement, Barrow National for Development, kumoolu daamutata doroŋ, moo kiliŋ kiliŋ ka a daamuta ka naa, kiliŋ kiliŋ, kiliŋ kiliŋ, kiliŋ kiliŋ, kiliŋ kiliŋ. Kiliŋ kiliŋ, kiliŋ kiliŋ, kiliŋ kiliŋ, kiliŋ kiliŋ. Taxoo be ke kaŋ dondiŋ, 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 dondiŋ. Bari wo moxolu mennu ka naa, wo tumoo wolu maŋ i haaɲi kuma la, i maŋ i haaɲi feŋ fo la, bari wolu be silandiŋ ka a fo ko Barrow la ɲiŋ dinkiraa maŋ siyaa, anduŋ a si ke noo le ɲiŋ 3 years niŋ a banta i be a lawuli la le. Woto niŋ i be kuma la, i ka i hakkiloo tenkundi, i la kumoo kana siyaa, i kana tara i suutee. Bari Barrow niŋ mennu naata, UDP nkoo ɲinnu, wolu be kuma kaŋ ne suutoo niŋ tiloo, i duŋ ŋa yita fanaŋ be faxa la bari n be tu la jaŋ ne. Ali ŋa naa ɲiŋ audio sabanjaŋ kaŋ. Ɲiŋ ne mu audio sabanjaŋ ti, aniŋ ali baadiŋ maa le mu Bemba Dramé France. Donc, i ka a ke wo ɲaa le, i ka a ke wo ɲaa le, moo kiliŋ kiliŋ be naa la, kiliŋ kiliŋ be naa la, kiliŋ kiliŋ be naa la. So saayiŋ, Barrow Youth Movement aniŋ Barrow National Development, moo wo moo benta wo tumoo ti, ite benta wo National Development tumoo ti, walla i benta Barrow Youth Movement tumoo le ti, ite ka wo kafoo create ali la saatee kono, walla i ka a create dulaa doo. Wo le koto baŋ ka ite la Barrow, wo le koto baŋ ka ite la NPP loo baŋ? Wo le koto baŋ ka ite la Barrow deemaa baŋ? Ɲininkaaroo be daameŋ na, Barrow kabiriŋ kuluŋ be kuppi la, aniŋ mennu mu, wolu le ka ɲogo seesee fo ka naa Barrow Youth Movement. I futariŋ Barrow Youth Movement, ite kafuta i ma nuŋ ne, i fanaŋ ŋa dulaa doo loo ko Barrow Youth Movement. Yoo, bari saayiŋ Barrow niŋ mennu naata fo Youth Movement, i ka ite tara jee, i kafuta i ma jee. Niŋ ite lafita a fo la wolu ye bii, ka a fo ko Barrow niŋ mennu mu kabiriŋ kuluŋ be kuppi la, nte le ŋa fisa wolu ti Barrow maafaŋ na. Tiɲaaroo le mu wo ti de. Wo mu tiɲaari baa le ti de. Ali ŋa ɲoo soŋ hakkiloo la baake. Ali ŋa ɲoo soŋ hakkiloo la baake de. NPP be loo la tumoo meŋ, 2020, wo ka a tara le Gambia haafoo bee naata Barrow yaa. NPP mu parti kutoo le ti, toxo be laa la luŋ meŋ na, wo biriŋ ke la saayiŋ ne. Yoo, mennu fanaŋ ka a fo ko ntelu le ka n na partiyo loo, wolu maŋ kumoo, i maŋ a fo kuu le. Komeŋ Salif Kemo Barrow niŋ moo doolu, n ka i la kumoolu mee. I ka meŋ fo, i la kumoolu ka tiliŋ bari i maŋ a fo kuu. 2020 wo biriŋ loo la saayiŋ ne. Bari kabiriŋ kuluŋ be kuppi la baa teema, mennu ka baroo je ka ɲogoŋ muta, ka a ye ko ŋa taxa, niŋ n be faxa la, n bee ka faxa jaŋ, wolu mu UDP-nkolu le ti. Wo UDP-nkolu mennu laata wolu kaŋ wo tumoo, Ala le ka a loŋ. Wolu feŋ-feŋ ka i daa la ko ite mu APRC-nkolu ti, ka i bo kafoo kono, i ka fani. I maŋ tara jee. Kabiriŋ i bota wo kuwo le kono, i naata kuruntunaariŋ, ka kuruntunaariŋ, ka kuruntunaariŋ, fo Barrow Youth Movement, Barrow National Development kumoolu siita doroŋ, wo tumoo le silaŋ doolu bota APRC, mennu laata a la, bari i ka a loŋ ko Yaya la kuwo saayiŋ wo tiɲaata le. Wolu le naata ka kafu i ma, doolu bota GDC, wolu kafuta i ma, doolu bota DOI, wolu kafuta i ma, doolu bota partiyo ɲiŋ fanaŋ kono, UDP, wolu fanaŋ naata. Silaŋ naatelu naata, atelu kafuta Barrow la Youth Movement niŋ National Development le ma. Sii, ali ka a kata, ali fanaŋ meeta jee. Anduŋ partiyo loota ali ɲaa la le. Bari, kuluŋ be kuppi la luŋ meŋ na, Hussein Dabo be a fo la a la moolu ye, ali jiyo, ali kuluŋ sogo, kuluŋ ŋa kuppi, n bee ka faxa. Joŋ niŋ Barrow mu wo luŋ, wo le be kaccaa kaŋ jaŋ. Ali kana moolu dubeŋ de. Hadamadiŋ taa mu meŋ ti, a taa mu wo le ti. Niŋ wo kuluŋ be sogo la luŋ meŋ, i fanaŋ niŋ Barrow be wo kuluŋ kono le. N be i fanaŋ konti la moolu kono le. Bari niŋ i maŋ tara wo kuluŋ kono, hani ite le ne wuleeta duniyaa bee ti, bii ite le ka biliyoŋ dii Barrow la a la partiyo kono, i nte moo ti meŋ niŋ Barrow ka foloo. Muŋ na hadamadiŋ, i naata luŋ meŋ, wo luŋ fo moolu ye. Muŋ keta niŋ moo wuluuta, i ka a fo kaari wuluuta 1980, kaari wuluuta 1981, i wuluuta wo luŋ ne. I maŋ naa feŋ fo noo meŋ te wo ti, i wuluuta luŋ meŋ boloto saagi la. Ite naata Barrow nooma partiyo kono luŋ meŋ, i ye a decide ka bula Barrow nooma luŋ meŋ, wo le mu kabiriŋ tumoo meŋ i futata Barrow Youth Movement walla Barrow National Development, ite naata wo tumoo le fo n te, woto n be a konti la wo le la. Anduŋ i fanaŋ ŋa a kata, moo kendoo le mu i ti, ŋa i horoma ka i buɲa, i la kata kuwo la Ala maŋ a yiriwa la. Bari luŋ meŋ na Hussein Dabo be a fo la a la moolu ye, ali kuluŋ sogo baa teema, kuluŋ ŋa kuppi, i maŋ tara wo moolu kono de. Niŋ i duŋ ko fo i ka forcer pour ŋa i bula wolu kono, n te i bula la wolu kono de. Mennu ka wo ke, wo mu UDP-nkolu dantaŋ le ti, hani n maŋ i toxolu konti, bari ali ka i loŋ ne. N be wolu le konti la. Woto moo ka meŋ ke, niŋ ali maŋ a sara noo a la, bari ka a dubeŋ, wo ka saatee le tiɲaa. Ali kana wo ke de. Donc, ɲiŋ Barrow la Barrowyaa duniyaa kono, pour moolu ka a loŋ ko Barrow le mu, UDP diŋ mennu bota naariŋ UDP, i niŋ Barrow ka baa tege, kuluŋ te i bulu, wolu le taa mu NPP ti. Bee kafuta i ma jee le. Bari comme kotoolu be niŋ ko NPP, a ka munta ko partiyo ɲiŋ be loo la 2020, a tara jamaa le Barrow nooma, NPP loota le, moo bee le be jee wo tumoo. Wo be loo la saayiŋ ne. Partiyo loota 2020, 2021 taata election na, wo be ke la saayiŋ ne. Bari a ka munta niŋ i ka a je n ke ko wolu le ka NPP loo, i fanaŋ ka kuma wo ɲaa le, i ka a je le ko ntelu le ka Barrow bondi kabiriŋ a be duuriŋ. Moolu naata kafu n ma, anduŋ wo le mu tooɲaa ti. Walakin i fanaŋ ka i faŋ address ko ntelu le NPP loo. Bari kumoo niŋ a fooɲaa le mu, bari bituŋ niŋ i kumata hakkilimaa doroŋ, wolu ka a fahaamu le. Gambia diŋ, feŋ-feŋ be Barrow nooma bii, ali bee kaaɲanta partiyo kono, partiyo mu ali bee le taa ti. Bari feŋ-feŋ be partiyo kono, i be sigiriŋ guloo meŋ kaŋ, a bula i kuŋ kono ko, Barrow maŋ bo santo ka joloŋ de. Barrow be naa mansayaa la, kuu le tambita. Anduŋ wo kuwo meŋ tambita, a be ke la luŋ meŋ ite nte jee. Bataa meŋ keta nuŋ, ite nte nuŋ de. Kumoo meŋ fota nuŋ, ite nte nuŋ de. Bari kabiriŋ wolu bota dinkoo ɲiŋ kono, i kuruntuta ka naa saayiŋ, alhamdulillahi, fo jiyo jaata i baloo la. I ko ali ŋa partiyo, ali ŋa kafoo doo créer ko Barrow Youth Movement, kumoolu fota, Barrow National for Development, silaŋ moolu ka a damuta ka naa kiliŋ kiliŋ. Donc, niŋ ite be address la moolu ye, i be a damuta la ko nte be kafu la Barrow ma, wo tumoo n be Youth Movement le. Comme doo be a fo kaŋ ɲaameŋ. Barrow Youth Movement, ate le kafuta wolu le ma, saayiŋ ŋa a ke ɲaameŋ, saatee wo saatee bee ka dulaa doo loo Barrow Youth Movement. Anduŋ wo sahata. Niŋ meŋ loota jaŋ, i ko ite le ka Barrow Youth Movement loo, sii, tooɲaa le mu. A mu kuu kende baa le ti, anduŋ i ka wo ke le fanaŋ. Anduŋ n be i horoma la wo kaŋ ka i buɲa. Ala maŋ i sara la wo la, kiilaa niŋ a la sahaabolu horomoo la. Bari janniŋ i be futa la Barrow Youth Movement ma, est-ce que i bota wo kalama? Hani, woto wo kacca ite maŋ wo ke noo. Mennu si wo ke noo, wolu le mu mennu be wo dulaa ɲiŋ to. Kabiriŋ Husseini Dabo ko a la UDP diŋ ɲiŋ, a la sojaroolu, a ko n fele batoŋ kono niŋ Adama Barrow. Adama Barrow be meŋ ke kaŋ, nte beŋ na, nte soŋ na a ka n mara. Ali ŋa batoŋ sogo, n bee ka faga jaŋ, n bee ka daha, mansa doo ka naa. Allahu akbaru, wo lunduta le de. Kabiriŋ soojaroolu ka batoŋ sogo, jiyo dunta doroŋ, UDP diŋ dantaŋ ye kunnawuli ka Barrow je ka a buloo muta, ka a ye n na keebaa, ŋa jiki dinkoo kono, niŋ n be faga la, n bee ka faga, ntelu be ite le nooma. Wolu le mu NPP diŋ foroolu ti. Niŋ i ko i be ɲiŋ moolu dubee la doroŋ, i niŋ Ala le bi naa kele la. Anduŋ Ala la keloo ka jaxu de, parce que niŋ Ala ye i muta luŋ meŋ, ite faŋ ka a loŋ ko i fula meŋ muta. Ali kana faniyaa dubeŋ. Nte bembaa suutita baake le NPP. Duniyaa bee ko Bemba Drammeh France. Bari ɲiŋ batoŋ be kuppi la luŋ meŋ, bembaa nte jee. Ɲiŋ batoŋ be kuppi la luŋ meŋ, nte nte jee de. Niŋ nte duŋ lafita ko fo ŋa n faŋ forcer, ka n faŋ bula wo kono, woto bembaa mu faniyaa folaa baa le ti. Donc, batoŋ be kuppi la luŋ meŋ teema, mennu be a kono, ali ka wo moolu suutee le, ali kana i dubeŋ, ali kana wolu beeku, ali a tu, nafaa nte wo la, ali wo bula, ali kana wo ke. Ali Barrow faasaa doroŋ ŋa continuer. Anduŋ feŋ feŋ naata Barrow nooma, n be ali tentu la ka ali jaki diŋ kende baa le mu ali ti. Ali la diŋ kendeyaa, duniyaa bee le be wo fo kaŋ. Barrow ka ali kanu, a ka ali apprécier baake le. Bari niŋ ali ka a daa muta doroŋ, ka a fo ko Barrow niŋ mennu bota a teema, ali lafita wolu le beeku la ka i dubeŋ, ka i lamuru kooma, puru atelu la intérêtoo kaŋ, walla ali lafita puru moolu ka ali suutee, meŋ be naa ke la i ka a loŋ ne. I be tara la dookuyaa le kono, i be tara la maloo le kono, i duŋ te naa horoma soto la, Barrow be a daa bo la i la kuwo to, i be naa ke la jeekuŋ fuloo ti bankoo kaŋ, i be wuleŋ, kana soŋ wo la, kana wo ke. Bari niŋ i lafita moolu ka i horoma, kuwo fota ɲaameŋ, niŋ i ye a kooɲaa doroŋ, bee si a fo, haa, ɲiŋ mu tooɲaa folaa baa le ti. I maŋ a je hani faniyaa folaalu, i ka a try le puru moolu ka laa i la ka a fo i mu tooɲaa folaa, wo tara faniyaa folaa le mu i ti. Surtout niŋ ite keta tooɲaa folaa ti. Woto tooɲaa foo mu wasu le, i ka wasu a la le. N kontoŋ Dramé, n kontoŋ Jaabi, n kontoŋ Silla, n kontoŋ teŋ, nafaa nte wo bee la. Doo kontoŋ mu Dramé ti, doo kontoŋ mu Silla ti, doo kontoŋ mu Kujaabi ti, doo kontoŋ mu Kaari ti, wo niŋ wo tambita i kooma, malaayikoolu le ka a danka suutoo niŋ tiloo. Kana bula wo moolu kono fereŋ. Soŋ ɲiŋ na doroŋ ko, Barrow kabiriŋ a naata bankoo kaŋ, nte le mu moo foloo ti meŋ loota n ko Barrow nte ke la feŋ ti jaŋ. Bari Ala naata n hakkiloo faliŋ, n bulata a nooma. Bari n be bula la a nooma, nte benta i la dulaa le ti, i ka a fo daameŋ ye Barrow Youth Movement aniŋ Barrow National for Development. I be a je la n si a fahaamu ko, haa, kaari de, ɲiŋ moo tilindiŋ baa le ti de. A ko, kabiriŋ 2016 aniŋ Barrow, ate maŋ lafi Barrow la fereŋ. I ka beroo faliŋ puru Barrow kana ke feŋ ti. Bari saayiŋ kabiriŋ a naata a je ko Barrow le gaɲeeta, misilimoo le duŋ mu a ti, anduŋ Ala ko le ali kana ali la mansali soosoo. A muruta Barrow kaŋ, bari ate be kafu la Barrow le ma, a ka a tara le i la kafoo taata fo ŋa tara Barrow Youth Movement time wo le nte dunta i kaŋ. N fanaŋ naata Barrow Youth Movement loŋ na saatee kono. Wallahi diŋ kendoo le mu i ti. Anduŋ i ka Ala la yaamaroo taa, i ka a kata baake. I ka a kata, Ala mu i la deemaa la, Ala mu i la kanta la, anduŋ moo te i dookuyaa la. I fanaŋ ŋa a kata. Bari baa be kuppi la, kuluŋ be kuppi la baa teema luŋ meŋ, mennu be wo kuluŋ ɲiŋ kono. He, Morikeebaa, ali kana tiɲaaroo ke de. Ali be tiɲaaroo ke la doroŋ, ali be tiɲaaroo ke la doroŋ, a nte dadaa la koteke. Fala soŋ ɲiŋ na de. Nte kunkoloo meŋ je kumakaŋ daa la, Bemba Dramé France. Hani Gambia ɲankumoolu ka i loŋ ne ko Bemba mu NPP diŋ ne ti. Anduŋ a famous ta baake NPP kono. Bari bo kuluŋ be kuppi la baa teema luŋ meŋ, Bemba nte jee de. A no, a maŋ ke nte ɲaa la de. Mennu be kuluŋ ɲiŋ faŋ kono, m maŋ a loŋ. Nte nte jee, a maŋ ke n ɲaa la. Anduŋ i be taga la fanaŋ furr, ko ka taga ko muntoo, ko Barrow Youth Movement. Nte Bemba nte jee de. Wo fanaŋ maŋ ke n ɲaa la. I be taga la furr, ko Barrow National Development. Nte jee, wo fanaŋ maŋ ke n ɲaa la de. Nte tuloo bulata meŋ na doroŋ, kabiriŋ ko Husseini Dabo niŋ Adama Barrow le ko param. Ko muŋ ŋa ke, ko Adama Barrow niŋ Husseini Dabo le ka problemoo soto. Husseini Dabo ko fo Adama ka malu duniyaa kono. Hani, aniŋ ko jaŋ wo te ke la. Non, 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 wo te ke la. Niŋ ɲiŋ na kanoo siyaata wo ti le. Niŋ a la baadiŋyaa siyaata wo ti le. Niŋ a la wuluwo siyaata wo ti le. Woto m be faga la jaŋ ne. Ntelu kafita le wo tumoo le ka keloo ke puru jawoolu sagoo kana loo. Bari m be bo la UDP, ŋa mitinoo mennu soto, ŋa fenkolu mennu ke, a maŋ ke nte bembaa ɲaa la, n te a kalama, n nene maŋ beŋ a bento, n nene maŋ daa bula kuu kono. Yoo, bari i maŋ a je joŋ be NPP bii, meŋ si a fo ko bembaa maŋ kata NPP. Ŋa a kata, bari m be kacaa be daameŋ, kuwo juwo bulata daameŋ, wo maŋ ke nte ɲaa la, n te a kalama. Woto moo mennu be nuŋ, wolu le mu saatee alikaaloolu ti. Ali ŋa naa audio naani ɲanka. Ali ŋa kacaa hani saayiŋ n na ali baadiŋ Maane Bemba Dramé France. Moo wo moo ndiŋ ŋa a loŋ i be NPP kono. NPP loota m bee le ɲaa la 2020, a toxo be dii la, wo m bee tara jee le. Wo tumoo m bee be NPP le kono. Bari mennu ka tara a fo kaŋ, komi Salif Kemo Barrow, m be audio ŋa lameŋ, a be a fo kaŋ ɲaameŋ. A munta Salif Kemo Barrow lafita meŋ fo la le, mais ali maŋ a understand le, wo ate maŋ a fo kuu. Bari a lafita meŋ fo la le, Salif Kemo Barrow la kumoo nte ɲiŋ kaŋ, ka a fo ko itelu le ka patiyo loo 2020. Ɲiŋ fanaŋ kacaa be ɲiŋ dulaa to de, ali naa a mee baake de. Niŋ musoo wuluuta, niŋ i be deenaanoo toxoo dii la, deenaanoo toxoo, moo dantaŋ ne ka taa buŋ kono, i ka ɲoo je, i niŋ a ka funti naariŋ. Niŋ i funtita, niŋ i ko ko Jaliba, a ko naam, niŋ a ka a kuŋ loo, i ka toxoo fo a tuloo koto. Jaliba si muŋ fo? A ko feŋ ne fota n ɲe, bari n te a fo la, a be sanna le. Ali ɲiŋ kumoo lamee de. Feŋ ne fota n ɲe, bari n te a fo la, a be sanna kulli dulaa to. Wo si a tara feŋ feŋ be kulli dulaa, dindiŋ toxoo laata ali bee le ɲaa la kulli beraa to. Bari moo dantaŋ ne taata buŋ kono ka toxoo laa, i niŋ a funtita naariŋ. NPP patiyo toxoo be laa la, a ka a tara le ko ntelu bee be NPP kono le, wo tumoo moo bee le be jee, moo bee le be NPP. A biriŋ ke la 2020 le, moo bee le be wo to, bari a ka munta ko kumoo be daameŋ puru hani saayiŋ ka ali hakkiloo le muru kooma dondiŋ. Ɲiŋ mennu bota UDP, Lamini Caamulu baŋ, fenkelu baŋ, Maimuna Sise Daabolu, Isiyaka Jaatalu, Alikaali Kontelu, Fabu Saanelu, Salif Kemo Barolu, ka taa bula miŋ be fo noo. Ɲiŋ moo ɲinnu, patiyo be loo la, ali niŋ ɲinnu bee be patiyo kono le 2020. Bari patiyo ɲiŋ, niŋ i ka a je atelu kafuta ɲinnu ma patiyo la loo la 2020. Kuluŋ doo le kuppita baa teema. Kuluŋ fanaŋ kuppita ɲaameŋ. Ate le miyo to saagi noo de, ɲiŋ le be wo to saagi la. Muŋ daliila ka a ke fo kuluŋ kuppita, ate le miyo fo noo de, ɲiŋ le be wo fo la. Kabiriŋ kuluŋ kuppita, i ka ɲoo muta ɲaadii fo i maŋ faxa jiyo kono, ate le miyo fo noo de, ɲiŋ le be wo fo la. I funtita tintoo la, i ka jii joŋ miŋ, aniŋ i ka domori joŋ ke, ate le miyo to saagi noo, ɲiŋ le be wo to saagi la. Kabiriŋ i bota tintoo la, i naata i ka i to foɲo daameŋ, ate le miyo fo noo, ɲiŋ le be wo to fo la. Kabiriŋ i taata i la buŋ kono le, saayiŋ ko ŋa a jiibee, ŋa taa saatee doo to, saatee ɲiŋ ŋa a fo ko Barrow Youth Movement in National Development, wo tumoo la ate le naata. Yoo, ka bo National Development tumoo, aniŋ ka bo Barrow Youth Movement tumoo, ali niŋ i be continuer kaŋ ne fo 2020, fo ka patiyo toxo laa, feŋ feŋ keta nuŋ doroŋ, ali fanaŋ be a kalama le, m bee sooɲaa to saagi le. Bari ka bo Barrow Youth Movement la ka muru kooma fo baa kono, ate le miyo to kacaa noo, ali miyo to saagi noo, ali la kuma nte nuŋ, ali miyo fo noo. Donc, moo mennu ye wo ke, niŋ ali lafita ka funti ka loo wolu ɲaa koto bii ka a fo ko, meŋ ka a fo ko ɲiŋ le ka patiyo loo, wo maŋ ke tooɲaa ti. Ntelu niŋ ali bee le ka patiyo loo. Ali tooɲaa la. Bari alitelu moo fuloo meŋ je kuma kaŋ, ali maŋ ɲoo fahaamu le wo. Wo le ye a kendi Gambia ka loŋ, aniŋ ka karaŋ, wolu maŋ kiliŋ. Mennu ko, ntelu bee kafuta le ŋa Barrow, ŋa NPP loo. Sii, wo mu tooɲaa le ti. NPP loota ali ɲaa la le. Bari janniŋ NPP be loo la, NPP mu yiri buloo le ti. Bari a juwo tututa daameŋ, fo yiroo megenta i be a jiiboŋ kaŋ, fo buloo naata ka naa fo ka loo atelu kunto. Buloo meŋ loota ite kunto, duu be ɲiŋ koto, ite be wo le to saagi kaŋ. Bari yiroo ɲiŋ tututa daameŋ, ite maŋ noŋ je. Niŋ ite fanaŋ ko, ko haa, loota m bee le ɲaa la, sii, bari yiri buloo ɲiŋ, kabiriŋ yiri juwo ɲiŋ megenta fo a taata fo a dibita, saayiŋ i ka moolu kili ko ŋa naa sigi yiroo dubeŋ koto, ŋa naa patiyo toxo fo. Wo keta m bee le ɲaa la. Niŋ ite fanaŋ ko patiyo loota n ɲaa la le, i maŋ faniyaa fo. Wallahi tooɲaa la. Bari janniŋ ali be sigi la wo yiroo dubeŋ koto ka patiyo toxo laa, yiroo tutuuta daameŋ, ite maŋ tara noo. Niŋ n ko m be wo kacca la, n te ɲoxo fahaamu noo la, hakkilimaalu le ka wo too lasii. Ali wo kumoo tu kaaraa la, ali kana ɲoxo saba wo la. Bari hakkilimaalu ka a loŋ n be kuma kaŋ daameŋ na. Niŋ n bota wo kono, atelu meŋ bee tuloo be n na, atelu nene ka saatee le je baŋ, ali ka a loŋ n te meŋ na? Hayi, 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 n na miijaŋ de. Ali nene ka saatee le je baŋ, ali ka a loŋ n te meŋ na? Ali nene ka a je? M be atelu le ma, ali ka a je n ɲaa la. Ite meŋ be n namee kaŋ, m be ite le ma, n ko i nene ka saatee le je baŋ, ali ka a loŋ n te meŋ na? Feŋ nene ka wo je? Wo maŋ soto foloo. Bari i nene be n taama lunjoŋ fanaŋ ko, ali ŋa taa saatee kaari to, i be beroo le fayi kaŋ i la alikaaloolu teema. I nene ka wo fanaŋ je i ɲaa la? Ndeysaan. Gambiya diŋ, niŋ ɲaa baa, niŋ ali sonta tooɲaa la doroŋ, walla niŋ ali sonta ŋa ɲoo fahaamu doroŋ, duniyaa maŋ goleyaa. Ala ka duniyaa dadaa, ka liyo niŋ sukuroo le ke duniyaa. Duniyaa diyaata. Duniyaa diŋ lelu ka duniyaa goleyaa moolu bulu la. Muŋ na? Parce que m be meŋ fo kaŋ, ɲiŋ maŋ beŋ, ɲiŋ maŋ diyaa ite, parce que i la intérêt nte jee. I si i balaŋ kaŋ, kaŋ, kaŋ. I ko fo ite ka meŋ fo, wo le ka ke, anduŋ i ka i loŋ kati i be meŋ fo kaŋ a be faniyaa. Niŋ i ka keloo je dingiraa to, keloo meŋ juloo nte kuntu la, wo le mu doo le ka i balaŋ doo la tooɲaa ma. Ite meŋ be n namee kaŋ de, i nene ka saatee le je i ɲaa la baŋ, saatee meŋ ko ŋa taa n na alikaaloo sigi, bari m be beroo le fayi la i teema? I nene ka a je? I nene maŋ a je kodi? Saatee wo saatee, niŋ i ko kaari kundankoolu le mu alikaaloo ti, muŋ keta wolu le la kenaa ka siyaa atelu bee taa ti, i la kenaa, i la sene kenaalu, i la terrain, i la sene kenaa. I taata saatee wo saatee to, niŋ i ko kaari le mu alikaali kundankoo ti, hani i dunta i la suwo kono, wolu le la koridaa warata atelu bee taa ti. Kiliŋ. Fulanjaŋ fanaŋ, wolu le la kenaa le warata. Hani faŋ wo alikaaloo le ka atelu soŋ kenaa la. Alikaaloo le ka sigidulaa dii doolu la. Alikaaloo le ka ali soŋ kenaa la. Wo koolaa niŋ meŋ lafita senoo ke la fanaŋ, alikaaloo le ka kenaa dii i la. Muŋ ŋa wo ke? Anduŋ ali bee mu hadamadiŋ ne ti. Ali bee saatee diŋ. Moo maŋ siyaa moo ti saatee kono. Bari meŋ be jee, wo le muŋ keta silaŋ, ite si alikaaloo daŋ ka kenaa dii i la pour i ka a sene. Kenaa ɲiŋ alikaaloo be wo taa la, ite be muŋ to? Muŋ na ali be ɲoo neenee kaŋ ne? Ali be ɲoo neenee kaŋ ne? Wonte niŋ ali sonta tooɲaa la, ali mu kafu diimaa baa le ti. Bari ali be balandiŋ tooɲaa la, bee ko n lafita le pour Barrow ka n suutee. Bari Barrow la kuwo meŋ be jee ali maŋ a loŋ. Président Barrow le kewuyaata hani dulumenoo ti. Bari ali maŋ a kalamuta le wo. Adama Barrow, wo le kewuyaata hani dulumenoo ti. Niŋ ite bulu Président Barrow be sigiriŋ a be i jiibee la, ite bulu ɲiŋ te kuu kalama. Président Barrow le kewuyaata dulumenoo ti. Feŋ feŋ dunta meŋ na, i niŋ a be règlement de compte ke la le one by one. A daa si règlement de compte bee naa teema, a nte diyaamu la. Ala ko ka ate le mu hadamadiŋ ti, a si hadamadiŋ kele, a be deeriŋ a nte diyaamu la. I faŋ si a loŋ, m maŋ a loŋ meŋ keta. Saayiŋ ite ka muŋ fo, moolu le ka n niŋ kaari bula ɲoo la. I maŋ ali bula ɲoo la de. Barrow be i kalama le, ko a be a bulu, be a buloo kalama ɲaameŋ, bari a nte feŋ fo la, a be deeriŋ. Ate fanaŋ na dee ɲiŋ, a la londoo be wo le kono, m be naa siiloo kacaa fanaŋ to le. A si i kele, a maŋ feŋ fo i ye a daa la, wo ka tara a dee meŋ a be a kono, wo le be i kele kaŋ. Ala ka feŋ feŋ ke mansa ti, a ka kuma le fo i ye. A ka feŋ ne bula i la. A ka feŋ ne dii i la. Atelu meŋ be n namee kaŋ, joŋ nene benta alikaaloo la karte fayoo ma? So ali sonta ko maŋ soto kodi? Saatee wo saatee, niŋ a warata, janniŋ ali be a fo la saatee, moo kiliŋ ne foloo ka a siloo je. Wo moo kiliŋ ne ka saatee sopa, ka a sopa, ka a sopa, ka a sopa, a niŋ a la dimbaalu ka sigi jee. Sanji wo sanji moo kiliŋ si i kuruntu ka naa sigi a kaaraa la. Sanji wo sanji moo kiliŋ si i kuruntu ka naa sigi a kaaraa la. Saŋ wo saŋ kiliŋ doo si i kuruntu ka naa sigi a kaaraa la. Saatee ka ke teŋ ne fo a ka wara. Saatee naata wara ɲaa wo ɲaa, kontoŋ meŋ foloota jee, wolu le mu jee alikaaloo ti. Anduŋ saatee la tabulloo be wolu le bulu. Niŋ doo bota jee, doo ka saagi jee, sanji wuli jalu, alikaaliyaa be wolu le bulu la. Wo alikaaliyaa ɲiŋ te faliŋ na. Bari niŋ i be naa saatee ɲiŋ kono, Meŋ be naa sigi la saatee kono, i ka kuroo le saŋ ka a samba alikaaloo yaa. Niŋ i sigita beeraa to i ka duwaa meŋ ke, wo le mu ɲiŋ ti ka bo bii la fo janniŋ meŋ be ke la saatee bee kiliŋ ne, moo maŋ siyaa moo ti. I je kumoo santoo le fo la i ye. Allahu akibaru. Niŋ i ka a miira ŋa a bee loŋ, i ka a bee le fo i ɲaa la. M bee le kaaɲanta jaŋ. Meŋ naata kunuŋ baŋ, meŋ naata kununkoo baŋ, meŋ naata siniŋ baŋ, meŋ be naa lunjoo baŋ, m bee le kaaɲanta jaŋ. Wo mu kumoo santoo le ti. Bituŋ niŋ ite fanaŋ be kuma la moolu ye, hani alikaaloo ka kuu doo ke, i si a fo noo ne, haa, alikaaloo ɲiŋ maŋ beŋ n ye meŋ ke kaŋ de. Ntelu la ɲiŋ saatee saayiŋ kuu le, a jana duŋ ɲoo kono le. Moo wo moo niŋ a sigita saatee kono, anduŋ a ka moolu le tara saatee ɲiŋ kono. Aduŋ ŋa a loŋ fanaŋ alikaaloo le ka ate saawaŋ jaŋ. Bari niŋ a niŋ alikaaloo be kaccaa la, a ka a fo alikaaloo ye ne, haa, ntelu la ɲiŋ saatee de, ali ɲanta ɲiŋ ke la, ŋa ɲiŋ ke. Bari a nene maŋ a fo alikaaloo ye, alikaaloo, i la ɲiŋ saatee de, i ɲanta ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke la. A ka a fo le noo, alikaaloo, n na ɲiŋ saatee de, a fanaŋ ka a yita le ko a taa le mu saatee ti. Anduŋ a taa le mu, bari a naata le, alikaaloo le ka a jigiyaa, i ye feŋ bee dii a la, i ka a horoma ka a buɲa, i ka a yita le ko m bee kiliŋ jaŋ. Bari niŋ a lafita laa la wo luŋo, ka a fo ko i bee te kiliŋ ti saatee kono. Bari kabiriŋ a naata luŋ meŋ, wo le fo a ye ko a ye ko ɲiŋ saatee m bee le kaaɲanta jaŋ. Anduŋ moo wo moo niŋ m be kuma la, n si a fo le ko ɲiŋ saatee moo maŋ siyaa moo ti. Ali ŋa tiliŋ niŋ tooɲaa samba jaŋ, moo maŋ siyaa moo ti. I be kumoo santoo le fo la i ye. Niŋ i lafita laa la wo luŋ, ko ali maŋ kiliŋyaa saatee kono. Tagaloo saatee dinimaa fo i ye ko n lafita ali ka ɲiŋ bo alikaaloo la, nte ka ke alikaaloo ti. I naata luŋ meŋ na i si a fo i ye, i naata somandaa i si a fo i ye, i naata tayimoo meŋ na i si a fo i ye, i ka jii foloo meŋ miŋ i si a fo i ye, meŋ foloo ka kinoo dii i la ka a domo i si a fo i ye wo luŋ. Ali ɲiŋ kumoo lamee de. A be diyaa la n ye baake puru n niŋ ali a kaccaa, bari n maŋ tayimoo soto baake saayiŋ teŋ à l'heure actuelle. N be wakkili la ka kaccaa bula jee, walla ŋa audio kiliŋ laa kaŋ ŋa a bula. Niŋ n bota naariŋ dulaalu to n si kaccaa too lasii koteke, niŋ a diyaata Ala ye. M bee kiliŋta saatee to. Wo mu keloo to beŋ kaŋ ne moo ti. M bee kaaɲanta jaŋ, keloo to beŋ kaŋ ne moo ti. Bari niŋ i lafita laa la ko ali maŋ kaaɲaŋ saatee kono, ite meŋ biriŋ naa la saayiŋ, i lafita ko ali maŋ kaaɲaŋ. Duŋ saatee kono a fo i ye ko, ali a fo alikaaloo ye ko ate ka saatee alikaaliyaa dii nte la. Bari m bee kaaɲanta. Wo luŋ ite mu meŋ ti i si wo fo i ye. I naata saatee kono luŋ meŋ, niŋ i hakkiloo nte a kuu, i si i hakkiloo bulandi wo luŋ na. Kabi i naata i jigiyaata meŋ na suwo kono, i si wo luŋ fo i ye. I naata luŋ meŋ, musoo meŋ be tabiroo la, meŋ ŋa kinoo dii i la i ka a domo, i si wo fanaŋ fo i ye. Meŋ ŋa jiyo dii i la i ka a miŋ, i si wo fanaŋ fo i ye. Bituŋ i faŋ ye i hakkiloo jakaboo. Duniyaa mu hakkilituu baa le ti. NPP mu m bee le taa ti. Bee denta a la. Bari NPP n denta kuu doo la, tekki nte jee. Bari meŋ keta bii, atelu UDP-nkoo mennu be NPP kono, ɲiŋ kumoo be laa la, ali maŋ a loŋ de, hani, ali ŋana ŋa wo fo ali fanaŋ ye. UDP-nkoolu, atelu meŋ niŋ Barrow be baa teema ka kuluŋ sogo, ali ka Barrow muta a buloo ma. Ali niŋ a wulita santo. Ali ko Barrow ye ko m be faga la, niŋ m be faga la, m bee le be faga la. Niŋ i ka a je ɲiŋ kuma siifaa be fo kaŋ ali ma bii, walla kuu be kuu to a be ke kaŋ bii, walla kumoo doo be fo kaŋ ali ma bii, n lafita ali ka bula n nooma niŋ n naata bii wuraaloo walla siniŋ n si wo kaccaa. Parce que audio siyaata n te kunna kaccaa ɲiŋ kono. Parce que ali ka topikoolu maa jaŋ, fo ŋa ɲiŋ kaccaa le ka a la seneyaa moolu ma lew, lew, lew. I tagata lonnaa wo lonnaa ɲininkaa. Hadamadiŋ taa mu meŋ ti, niŋ ali ka a bee kuwo a kaŋ, bari ko bii ko ate le siyaata. Niŋ mansa tallaa kamfaata ali kamma, niŋ a ka halagoo jigindi ali kaŋ, ali ka a fo maŋ la kensente ɲiŋ ti. Moo si koridaa saŋ ne, a jaatoo be kendeyaariŋ, feŋ te a la. Koridaa ɲumaa baa. Atelu bee naata jigiyaa kuŋ koridaa kono, atelu si ali bee la baluu. Ate hakkiloo naata duŋ ɲoo to, a keta a tuuruta. Yoo, bari a tuuruta, a nte kuu kalama silaŋ, wo le mu ali ɲanta a la koridaa kayitoo faliŋ na ka a ke atelu toxo la. Est-ce que wo mu Ala la kuu ti baŋ? Hani, wo nte Ala la kuu ti de. Walla moo kaari ka a la koridaa saŋ, ate le naata ka kafu a ma, ate le ka ali bee labaluu. Wo maarigoo ɲiŋ, a niŋ a musu niŋ a dinni be jee, ate le fanaŋ kafuta a ma, ate le ka labaluwo bee taa. Bari dinni be a bulu, diŋ fula saba le be dooyaariŋ. Dindiŋ be dooyaariŋ, kee banta koridaa kono. Bari wo tumoo, ate le niŋ a la musoo be jee, ali niŋ a la musoo dalita. Ate le kono kiliŋ naata a la musoo futuu. Yoo, bari i ka musoo futuu, wo le mu koridaa kayitoo ɲiŋ sila, i ɲanta a faliŋ na ka a ke i togo la, dindiŋ i ka wo le fo. Sembe nte dindiŋ la, i maŋ i kele ke, i maŋ i kuu ke noo, bari a be n niŋ kaburoo teema niŋ Ala ka i muta luŋ meŋ. I be buwo meŋ sara la, hani Ala ka malaayika wuli 100 bula i la buwo, i si a kuu kabiriŋ sogoma fo a ɲogoŋ sogoma, i nte a baŋ na kuu la. Ŋa ɲiŋ kumoo lamee de. Ɲiŋ ali be ɲiŋ kaccaa meŋ na teŋ, alijanna kaccaa juru jaŋ be a la wuli le de. Fo ŋa ɲiŋ kaccaa le ka a la seneyaa lew, lew, lew. Bari UDP-nkoolu, atelu meŋ niŋ Barrow ka a foloo kabiriŋ a wolu. N be naa la ali kaŋ ne, daliiloo meŋ ŋa na sii bii to fo ɲiŋ kumoo ka fo ali ma, n be naa la ali kaŋ ne de. Bari n na audio be siyaa kaŋ, ŋa ɲiŋ doo bula foloo. Jaakankoolu ko i taa mu meŋ ti niŋ i maŋ a taa, wandi moolu le be a taa la. Niŋ wandi moolu ka a taa, wolu baloo ka naa firiŋ wo kuwo kono baake le. Niŋ i duŋ baloo firinta, niŋ ite kee be naa la nonkoo taa wolu bulu, ali be taxa kiitoo le, i be beŋ na joojoo meŋ ti, niŋ wo maŋ ke Ala moo ti, i be foo la i la feŋ ne la, i ka a tu Ala bulu, Ala si kiitoo kunta ali teema. Daliiloo meŋ ŋa n na sii ɲiŋ kuma siifaalu to, a saaboo mu atelu le ti, ali faŋ le ti. Bari nte duŋ noo detaa kono, wo janfata, wo detaa ye wo janfata. Nte wo bee kaccaa noo la, n be naa la ɲaato. Feŋ feŋ bota GDC, meŋ bota APRC, meŋ bota parti doolu kono, a keta n'importe quel parti et n'importe où, niŋ meŋ naata, NPP m bee kaaɲanta je, m bee le taa mu, ali kele meseŋ bula. Feŋ feŋ si meŋ ke noo ka partiyo samba, ali ŋa wo ke, bari haa, ali ɲiŋ bula ali kuŋ kono de ko, ali je koridaa meŋ kono, janniŋ atelu be naa la, mennu ka koridaa segeroo sopa, niŋ ali lafita ka a yitandi duniyaa la ko ali mu diŋ kuruŋ ti, ali be naa keloolu le wuli la, a ka munta i be jiyo le soro la, i kee be baloo kuu la, bari a nte i koyi la. Bari niŋ i ka kuu ke, n te a fo la ko bari itelu le ka kuwo foloo, n kana a fo ɲiŋ de hani. Niŋ Lamini Caam ka kuu ke, ali ka a la kila togo le, Lamini Caam, i ka ɲiŋ meŋ ke, ɲiŋ maŋ beŋ, nte ka a ke teŋ ne. Wo le ka n jaxoo siyaa. Ŋa meŋ toxo fo saayiŋ, n be naa wo bula la le, parce que n toxo fo ɲiŋ ne ka n jaxoo siyaa saayiŋ. Duu Saanoo, i ka meŋ ke teŋ, a maŋ beŋ, n si wo fo noo le. Bari hani faŋ kumoo ka taa ka sii n to ka a fo Duu ye n ko i maŋ siyaa nte ti NPP, nte niŋ ite bee le ka NPP loo, i la wo kumoo mu faniyaa le ti. Duu niŋ Barrow be ɲoo buloo saba la luŋ meŋ, baa teema, ite nte jee. Donc kabiriŋ i bota tintoo la, i taxata i be saatee foloo meŋ to, i ka i tara jee, i kafuta i ma, i ka i ɲininkaa i be taa kaŋ muŋ to, i ko i ye ko n be taa kaŋ NPP le. Ko muŋ to mu NPP ti? Haa, ŋa taxa doroŋ saatee le, ite maŋ jee loŋ. I bulata i nooma. I niŋ i taxata, ali futa jee, i ko i ye ko jaŋ ne mu NPP ti. Saayiŋ ali bee be NPP. I ko n niŋ ali bee kaaɲanta NPP kono le. No problem. Bari i be bo kaŋ daameŋ, niŋ wo kuluntu maŋ sukki, i nte naa NPP de. Anduŋ pour ite ka sii wo le moo kuluŋ kono nuŋ, niŋ i dunta nuŋ i be i daa soroŋ na, parce que jatoolu le be nuŋ. Ali maŋ ɲiŋ dulaa le fahaamu. Ali kana tuluŋ ali faŋ na fereŋ. Meŋ keta wo le ka ke. Meŋ maŋ ke wo nte ke la. Anduŋ meŋ keta niŋ i ka a to saagee i niŋ Ala ka diyaa, i niŋ kiilaa ka diyaa, i niŋ malaayikoolu ka diyaa, i niŋ hadamadiŋ bee si diyaa. Bari doolu be i koŋ na le de. Bari hadamadiŋ niŋ i koŋ nafaa nte wo la. Wo maŋ important. Nte kunkoloo de, Bemba Drammeh. Ali loŋ ŋa ɲiŋ fo ali ye, n ka a seneyandi ali ma very clear. Parce que ɲiŋ be jamaa le kumpoo to, doolu ka n cokosi kumoo kono. Président Barrow, nte be a loŋ na luŋ meŋ, luŋ meŋ na n be n na keebaa loŋ na. Luŋ meŋ na n niŋ a be taki la ɲoo la, a niŋ a la dimbaayaalu. Wo nte bii ti de. Bari wo be nte niŋ itelu le teema. Politikoo, nte Bemba, n maŋ a ɲaa loŋ, n daa nte jee, n nene maŋ bula a kono, n nene maŋ involve politikoo kono, hani montooroo la miskaala jaratu la. Ntelu wo tumoo m maŋ haaɲi politikoo faŋ fo la n daa la. Ntelu la alifaalu maŋ soŋ a la, i maŋ lafi a la. Kabiriŋ Adama Barrow naata 2016, Bemba nte politiki kono. Nte nte jii. Moo doo maŋ digaamu ka n mee politikoo kono de. Bari n tarata i la forumolu kono, n ka n mee i la kumoolu la. A meeta baake. N ka kumoolu lamee. Lamin Kane mu n seedoo ti, ali si a ɲininkaa. N niŋ Lamin Kane be forumoo le kono, a meeta. N be deeriŋ, n buka feŋ fo. Kabiriŋ luŋ meŋ ŋa ɲiŋ mee, ko Barrow niŋ Hussein Dabo i ka julu kesoo miŋ saba ɲogo teema, juloo ɲiŋ ne kuntuta. Barrow be arrière kaŋ a koo la, dinkoo be a ɲaato. Puru Barrow ka bula dinkoo ɲiŋ kono, ŋa n bori le, ŋa n bori le ka naa ka loo a niŋ dinkoo teema. Niŋ a be bula dinkoo kono, n bee le be taxa la, walla a ka loo. Puru a kana bula jaxoolu kono, nte naata wo tumoo le. N maŋ tara APRC, n nene maŋ ke UDP, n maŋ parti kuu ɲaa loŋ, n maŋ parti toxo loŋ, n dante parti kuu to, n maŋ a loŋ faŋ i la politikoo ka ke ɲaameŋ, n maŋ feŋ loŋ. Ŋa wo fo ali ye ne bii nte. Nte naata meŋ na doroŋ, wo le mu ka Adama faasaa kana bula jaxoolu kono. Jaxoolu masiiboo kana sii a ma. A banta. Niŋ luŋ meŋ fanaŋ Adama bota jee, n si a fo ali ye bye bye, ali te Bemba kumakaŋ mee la ɲiŋ media kono koteke fo saayaa. Nte taa mu ɲiŋ ne ti. Adama niŋ UDP be kuluŋ kuppi la ɲogo teema baa to luŋ meŋ, Bemba nte jee. Hussein Dabo, Yaya be a muta la luŋ meŋ, n maŋ a ɲaa loŋ. N be fakatee kono, n maŋ a loŋ. I funtita dalloo meŋ kaŋ, n maŋ a loŋ. N te a kalama. N be jee le, i la ɲiŋ Barrow Youth Movement niŋ fenkoolu bee, feŋ feŋ tuloo be n na jaŋ, moo te a fo la, n nene niŋ Bemba benta a la, n domba be Barrow Youth Movement, nte dante jee, n maŋ a loŋ, n maŋ a ɲaa loŋ fereŋ. Nte kafuta Adama ma daameŋ, puru jaxoolu, a kana malu jaxoolu teema. A kana duŋ masiiboo kono. Foloo foloo ka a fo ko niŋ a wuluuta URD, wo mu tooɲaa le ti. Bari nte be Adama loŋ na luŋ meŋ, a niŋ a la ɲiŋ dimbaayaalu. Ali be ɲiŋ audio kilee fanu ye ka a lamee. A doo baŋ, a kotoo baŋ, a musu baŋ, a la moo koteŋ baŋ, wo nte bii ti, wo di, a maŋ jari ŋa wo kacaa jaŋ, itelu ka wo kalamuta le. Yoo, puru ka naa i baadiŋ je, i lommoxoo je, a be ɲiŋ ɲogoŋ kuu kono, daa duŋ be la le hadamadenni sii la meenoo, puru a kana duŋ a kono, wo le ka n na bula jee, n ko niŋ a be maloo soto la daameŋ, n bee be malu la jee le. Nte naata nuŋ ne. N nene maŋ duŋ UDP, n nene maŋ taa APRC, ali la Barrow Youth Movement, ali la Barrow Development, ali ŋa a dundi jaŋ na, ali ŋa a funti jaŋ na, ali ŋa a tourner kooma, ali ŋa a ke kara la, a maŋ ke ɲaa la, n te jee, n maŋ a kuu to saaginoo. Bari n be forumolu kono le, n ka n na mee le de. Wo le ka Bakari Tarawale bii maŋ bula ɲiŋ na mee le, ka a fo a ye ko Bakari ka a bondi ɲoo to. Ka bula Bamba Masine doolu meeta i la mee le de. Donc, niŋ nte Bemba naata bii, bari ŋa too soto NPP, ŋa darajoo soto NPP, n lafita a ye tara duu saanoo Lamine Thiam la ko, ali maŋ siyaa nte ti Barrow, nte niŋ ali bee le ka patiyoo ɲiŋ loo. Sii, wo si ke noo, bari 2020 le patiyoo loota. Bari nte niŋ atelu bee kayanta Barrow yaa la, parce que ali ka meŋ ke Barrow, n fanaŋ ŋa wo le ke a ye, wo mu faniyaa le ti, waaye, Bemba ye, wo mu faniyaa le ti. A fo doroŋ, i ye Barrow faasaa kaŋ dawoo to. Bari niŋ Bemba ko Lamine Thiam ye walla duuyenkoo, i niŋ Barrow ka a damuta luŋ meŋ, a maŋ fo n koma n bee le be jee. Bemba je faniyaa le fo kaŋ. Faniyaa duŋ nafaa nte a la de. Barrow niŋ UDP be kuluŋ kuppi la ɲogo teema baa to luŋ meŋ, feŋ feŋ maŋ tara wo kuluŋ kono, mennu be wo kuluŋ kono, meŋ ŋa ɲiŋ kumoo lasii ali ma bii, fo dooyaa doo be sii la ali ma, n be naa wo fo la ali ɲaato. Ala baraka baake, Ala ma tiloo heeroo siyaa la. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Miŋ be NPP kono, tooɲindiroo felente, a wulita naŋ. Minnu be tooɲindiroo ke kaŋ, ŋa a yitandi la ali be tooɲindiroo ke kaŋ. Miŋ bolota, ŋa a la boloo cika, ŋa a dii a la, wo le ka kayiroo sabatindi. Niŋ i ye a je moolu be kili la, bari bataa naŋ be tooɲaa wulaŋo fo la a ye la. Sembentaŋo, a la tooɲaa i kana fele siyaa kaŋ. Bari nte Ibrahima Sabu Jimma te wo moo ti. N na diyaamoo NPP la karoo la maŋ siyaa. Niŋ i ye nte je n fintita ŋa audio bondi, walla i be moo la ŋayibe kaŋ, i be moo la dooyaa kaŋ, i be moo la malundi kaŋ, ŋa finti ŋa defendi tooɲaa kaŋ. Ko m be ɲiŋ ke kaŋ ɲaameŋ to. NPP kabiriŋ Barrow la fo ka taa bula moo labaŋo, ali bee hakkoo daani Maimouna Ceesay Darboe bulu. Ali ye a tooɲindi. NPP executive olu, ali ye Maimouna Ceesay Darboe, ali ye a tooɲindi. N na miŋ moo fo, i be kumoo le fo kaŋ doroŋ. Muŋ ne mu ɲiŋ ti? Ite mu misilimoo ti, i ye i faŋ ke misilimoo ti. I ye moo tooɲi, i ɲaa la tooɲindiroo je. Ali ka bala, ali kana a fo ali be wo dadaa la. Hani Kiilaa la sayiboolu ye ɲoŋ saabaŋ ne. Ali ye ɲoŋ saabaŋ ɲaameŋ diinoo kono, ali la Darboolu ka wara ɲoŋ ti wo le ɲaama. Tooɲindiroo felenti, a be naa kaŋ NPP. NPP executive olu, ka a taa President Barrow, fo ka jii fo duuma. Hajja Maimouna Ceesay Darboe, ali ye a tooɲiŋ ne. Ali ɲanta a fo la a ye ne sorry. N baadiŋ Gambiyanoolu, wo le audio futata n ma, n ko n te sii la, n te n laa la fo ŋa diyaamu kuwo ɲiŋ na. Kaatuŋ ko, ntelu believe-ta kuwo kundiŋ na, meŋ ŋa a loŋ ko meŋ, a be kayiroo sabatindi la Gambia, a be na democracy President Barrow ka a faasaa, a be NPP faasaa la, ntelu be diyaamu la kuwo ɲiŋ na le. Wo kamma la, n baadimmaa ɲiŋ na ɲiŋ kumakaŋ ɲiŋ is a wisdom. Bari n baadiŋ Gambiyanoolu, janniŋ n be duŋ na diyaamoo ɲiŋ kono, ŋa posting doo le soto Facebookoo ɲiŋ to. Jomaa le ye posting ɲiŋ ke? Baboucarr Suso. A maŋ nuguŋ NPP kono. A maŋ nuguŋ Gambia. Kaatuŋ ko, ite le la keloo ke, meŋ ŋa a loŋ ko meŋ, n ka tara siiriŋ ne, n be i lamee kaŋ, n be i batuŋ na ka a fo, muŋ kibaari le naata. A fanaŋ tarata wo struggle ɲiŋ kono. Bari biriŋ a post ɲiŋ ke, a kumakaŋ ɲiŋ meŋ fo, ŋa a feel le ka a fo it's a wisdom posting. Aduŋ a meŋ fanaŋ fo, wo le mu tooɲaa ɲiŋ ti. Aduŋ a kuu siifaa ɲiŋ be taa kaŋ NPP kono ɲiŋ waatoo kono, kaatuŋ ko ŋa audio ɲiŋ meŋ soto ɲiŋ tili fula ɲiŋ kono, a balafaa warata le. Ali a lamee Baboucarr Suso a kumakaŋ jomaa le fo. A ko, dem solve problem with problem. And if you want to bring solution to the problem, they label you as the problem. N baadiŋ Gambiyanoolu, Baboucarr Suso, n be a fo la i ye abaraka. A ko problemoo, niŋ a be keriŋ, i buka jaara noo problemoo doo la. Wo nte ke noo la. Bari niŋ moolu sotota ka a fo i be wo problemoo ɲiŋ jaara la, i ka a je i ye wuli, i ye ite faŋ ke wo problemoo ɲiŋ ti. Aduŋ, Baboucarr Suso a ɲiŋ kumakaŋ ɲiŋ meŋ fo, wo le mu tooɲaa ɲiŋ ti, n be wo le je kaŋ NPP bii. N baadiŋ Gambiyanoolu, janniŋ n be jamfa la fanaŋ, ŋa audio doo le fanaŋ soto jaŋ, meŋ ŋa a loŋ ko meŋ i ka a kumandi the Honorable Foday Gassama. The Honorable Foday Gassama, a ko posting ne keta a la kuwo la. Bari ŋa a la diyaamu kaŋ ɲiŋ meŋ mee, a be kamfariŋ baake le. Aduŋ, wo mu a la right le ti, because a faŋ feel-ta le ka a fo kuma le fota a ma meŋ ŋa a loŋ ko meŋ a maŋ ke tooɲaa ɲiŋ ti. Bari muŋ ne ye a ke niŋ nte be diyaamu kaŋ a la audio ɲiŋ na? Kaatuŋ ko, ŋa n baadimmaa meŋ na audio foloo mee ka a fo i ye Honorable Maimouna Ceesay Darboe tooɲi, wo le mu tooɲaa ɲiŋ ti. Bari n naata naa a je le ka a fo Honorable Foday Gassama, biriŋ a be diaspora la kuwo ɲiŋ fo kaŋ, Honorable Maimouna Ceesay Darboe a maŋ a tu a kooma. Muŋ ne ye a ke niŋ n be duŋ kaŋ ɲiŋ bee la, n baadiŋ Gambiyanoolu? Nte Amadou Sankare, Fans Club Holland and Gambia Chapter Save Life Association, n believe-ta kuu kiliŋ ne la. Jamfaa, niŋ ŋa a loŋ, n daa buka tara kuwo ɲiŋ kono. Aduŋ tooɲindiroo, niŋ ŋa a loŋ, n daa buka tara kuwo ɲiŋ kono. N mu hadamadiŋ ne ti, n maŋ timma, bari niŋ n maŋ kuu kundiŋ loŋ, wo si a tara komi n na hakkilintaŋyaa loŋ wo ti. Bari niŋ ŋa kuu kundiŋ loŋ, n faŋ believe-ta ka a fo ɲiŋ ne mu tooɲaa ɲiŋ ti, n be wo faasaa la le. Aduŋ n te sigi la ŋa a je, the founder of NPP, meŋ na i niyo laa NPP ye. Because saayiŋ jamaa be a fo kaŋ, nte niŋ n ɲogoŋ jamaa la. Bari a foloota daameŋ, fo ŋa wolu fo le. Aduŋ n te a je la ŋa a fo i be wolu dooyaa la, ŋa bula ŋa wolu kuwo ɲiŋ faasaa. Nte Amadu Sankare, hani a danta n kiliŋ dammaa le la, nte nte tara la wo groupe ɲiŋ kono. Bari n baadiŋ Gambiyanoolu, ali ŋa Honorable Foday Gassama la kumoo ɲiŋ mee, then m be naa continuer la kaccaa la. Komi nte la a je ɲaameŋ, ŋa a fo ali ye wo ɲaama. Honorable Foday Gassama, regardez là-bas. Hani i ka président support, hani i ka président Barrow support, i buka haaji ka a yitandi. A tuta Amadou Sanneh dammaa aniŋ moo dantaŋ. I bee borota, i ye Amadou fili jee. I bee borota. Amadou can attest to that. Ɲinnu bee keta le. So, moolu minnu ye a loŋ ko i be diaspora. Wo tumoo, ntolu niŋ wolu le ka diyaamu. Maimuna Ceesay Darboe. Wo tumoo, n niŋ wolu le ka diyaamu. Wolu le ka n call. Aniŋ Fabu Sanneh, Salieu Kemo Barrow ɲolu. Wolu le ka n call jee n niŋ i ka diyaamu. Lamin Tunkara ɲolu, Lamin S Demba ɲolu, Nyuma Kinteh ɲolu. Wolu le be diaspora, n niŋ wolu le ka diyaamu. Ntolu be on the ground. Radio station, nte le ka taa jee. Nte le moo foloo ti ŋa President Barrow safee ka radio programme introduce pour party o ka taa radio station o to, n ka n na agenda ɲolu sell out, ka mansakunda la policies ɲolu defend. Nte le ye a ke jee Star FM Friday o Friday. Niŋ Sadio Barrow ka programme o ke jee. Hani Sadio Barrow maŋ programme o ke, ka president la agenda ɲolu defend, ka president la policies ɲolu defend, ka mansakunda defend. It was me. Nte le ka a ke. Waatoo meŋ a be duuriŋ, moo bee borita kafoo ɲiŋ ma. I ye Amadou Sanneh dammaa le tu jee, President Barrow bari n dimma. Bari nte Honorable Foday Gassama, nte be jee le, aduŋ wo waatoo a be duuriŋ baake le. Hani diaspora, moolu mennu faŋ ka kiliiroo ɲiŋ ke, Honorable Maimuna Ceesay Darboe be wo moo ɲinnu kono le. Honorable Fabu Sanneh be wolu kono le, Salieu Kemo Barrow, Nyuma Kinteh, Lamin S Demba, i si i konti, i si i konti. N baadiŋ Gambiyanoolu, n lafita le n niŋ ali ye a kaccaa, hakkilimaayaa kaccaa la. Kaatuŋ ko, n be kuma le meŋ kaŋ ɲiŋ waatoo kono, meŋ ŋa a loŋ komiŋ, ɲiŋ co-founderlu, aniŋ moolu mennu ye a loŋ komiŋ, i ko i bota UDP ka naa ka President Barrow sembentuyaa, ntelu te sigi la ŋa a je i be wolu dooyaa la. Kaatuŋ ko, niŋ i ye a je bii n be a fo la President Barrow, niŋ n naata even 2021, niŋ i ye a je n be miira la ka a fo President Barrow be gaɲe la, a foloota dulaa doo le foloo. Aduŋ meŋ na wo leeboo ɲiŋ ke, niŋ n maŋ i buɲa, n maŋ laa ntelu daa be tara la i la dooyaa ɲiŋ kono. Nte Amadou Sankare, Fans Club Holland and Gambia Chapter Safe Life Association. Wo le ye a kendi bii n lafita le komiŋ n niŋ n baadiŋ NPP-nkoolu la kaccaa, n niŋ n baadiŋ Gambiyanoolu la kaccaa, n na hakkilindiŋ ŋa meŋ dii. Kuma jamaa be fo kaŋ, baadiŋ Gambiyanoolu, baadiŋ NPP-nkoolu. Wo le ye a kendi ŋa Baboucarr fanaŋ na ɲiŋ posting ɲiŋ naati, a kuma ka ɲiŋ meŋ fo, then solve problem with a problem. I te problemoo solve noo la, ka a fo i lafita kayiroo a ye naa, i ko i lafita problemoo ɲiŋ ŋa solve, niŋ i be bundaa doo, i be dimbaa mana la bundaa doo kaŋ. N baadiŋ Gambiyanoolu, wo nte ke noo la, wo nte work noo la. Aduŋ wo duŋ te ke noo la tooɲaa ti. Wo le ye a kendi, niŋ kumoo fota, a keta dindiŋ ti baŋ, a keta keebaa ti baŋ, niŋ ŋa a je ka a fo is wrong, we have to stand for the reality, we condemn it. Honorable Maimuna Ceesay Darboe, i be a tooɲiŋ kaŋ ne. N be Gambia Muslimo, n si a fo 90%. Christianolu fanaŋ be jee le. But religion bee sonta wo la le. Islamiya, n sonta wo la le ka a fo, the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aniŋ a la moolu meŋ be jee, a la saayiboolu, n bee believe-ta le, n maŋ Alkuraanoo karaŋ baake ɲaa wo ɲaandi, bari n bee believe-ta le ka a fo, biriŋ i ye diinoo londindi, n ka a meŋ kawandilaalu la le, n ka a meŋ moolu mennu karanta, doolu faŋ ka a fo le ka a fo soosoroo ka ke dulaa jamaa, doolu faŋ ka a fo Bilal niŋ Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I ko Bilal le foloo be duŋ na arijannoo kono. Because ate le be Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam la ɲogomoo juloo muta la. I ko meŋ be juloo muta la, wo le foloo ka duŋ. Aduŋ Prophet Muhammad, a niŋ a la saayiboo ɲiŋ, ŋa a miira m bee sonta wo la le ka a fo wo le foloo be taa la. Muŋ ne ye a ke n sonta wo la? Because they are the co-founder. Ŋa moo jamaa le je, moo kummaa jamaa le bota saayiŋ. Wali jamaa le be bo kaŋ. Hani a tara i ye sunniŋ saloo le ke bii, i kafuta Isilaamoo le ma. I be suŋ ne ke kaŋ biriŋ saayiŋ fo janniŋ i be faa la waatoo meŋ. I te tambi noo la wo saayiboo ɲiŋ la. I te tambi noo la Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muŋ na a ye wo ke? Hakkilimaa la. Ali n jaabi wo la. Janniŋ m be duŋ na Cristiano la kuwo la, ŋa duŋ n na fans club ɲiŋ kono, ŋa n na moolu kontoŋ. Assalamu alaikum, Amadou Sankare Fans Club Holland and Gambia Chapter Save Life Association. Baadiŋ Gambiyanoolu, n na Kayira Mansa, Baaji Mansa, m be i kontoŋ na i niŋ i la dimbaayaalu bee. N faŋ faamaa Alaji Bubu Dramé, m be i kontoŋ na i niŋ i la dimbaayaalu bee. N faŋ baamaa Binta Batabali Sabali Marina, m be i kontoŋ na i niŋ i la dimbaayaalu bee. Ŋa meŋ tara bundaa la saayiŋ, Lamin Baro, m be i kontoŋ na baake, aniŋ n na keebaa Bubakar Jiite Banna. M be i kontoŋ na baake, audio kiilaalu, lameerilaalu, diyaamulaalu, m be ali bee kontoŋ na ka a taa biriŋ nomba foloo fo nomba labaŋ, nte fankundiŋ Amadou Sankare. Ali mu kayiroo sabati la ɲiŋ gurupoo ɲiŋ kono. Ali mu kayiroo sabati la Gambia. Ali mu Gambia samba la ɲaato. Baadiŋ Gambiyanoolu, m be a lameŋ komiŋ diyaamoo ɲiŋ be daameŋ. Because ŋa audio ɲiŋ meŋ mee ɲiŋ waatoo kono is a very hurtful. Wo le ye a kendi m maŋ ɲaŋ dimbaa kurukuru la, niŋ the same time ko n lafita dimbaa le sumaya la. NPP nkoolu, niŋ m be tooɲaa fo la, moolu mennu ye a loŋ komiŋ i bota UDP, i naata naa kafu President Barrow. Wo President Barrow faŋ, a faŋ bota UDP le. Mennu ye wo found ɲiŋ ke, baadiŋ NPP nkoolu, niŋ m maŋ i la buɲaa dii i la, m maŋ ɲaŋ komiŋ ka i disrespect. Wo le mu tooɲaa ɲiŋ ti, baadiŋ NPP nkoolu. Aduŋ hani a tara moo si muŋ ne ke President Barrow ye saayiŋ, i ka i laa le moolu ka taama i kaŋ NPP kono, i te tambi noo la ɲiŋ na. Wo le mu tooɲaa ɲiŋ ti. M be duŋ na n na audio fulanjaŋ ɲiŋ kono. Baadiŋ NPP nkoolu, m be a loŋ na n na diyaamoo be daameŋ. Bari komiŋ ka story ɲiŋ sutiyandi, komiŋ ka a fo ɲaameŋ, moo jamaa ka tara a fo la le ka a fo, ɲiŋ mennu ye a fo ka a fo nte le la President Barrow deemaa the beginning, i maŋ ɲaŋ komiŋ ka wo fo. Nte Amadou Sankare Fans Club Holland and Gambia Chapter Save Life Association ko i ɲanta kaŋ komiŋ ka wo fo le, aduŋ wo le fanaŋ mu tooɲaa ɲiŋ ti, aduŋ niŋ moo wo moo fanaŋ i be tooɲaa faasaa kaŋ, i ɲanta i support la wo kaŋ ne, wo le mu tooɲaa ɲiŋ ti. Wo le ye a kendi n dunta domandiŋ Isilaamoo la karoo la, komiŋ Islam loota ɲaameŋ. Prophet Muhammad aniŋ a la saayiboolu, ŋa moo kummaa jamaa le je saayiŋ. Bee mu Musilimoo le ti. I si naa noo le i ye a kafu Islaamiyaa la. Bari niŋ meŋ ko saayiboo ɲiŋ i be wolu dooyaa la, i te Islaamiyaa timma noo la. Wo Islaamiyaa i te a timmandi noo la. Hani m be sunniŋ saloo ɲiŋ meŋ ke kaŋ, m be n na duwaa ɲiŋ meŋ ke kaŋ, wo saayiboo ɲiŋ, n ka i toxoo fo kuwo ɲiŋ kono le. Because muŋ ne ye a kendi, wo jaabiroo, hakkilimaa bee ye wo loŋ ne. Wo jaabiroo, tooɲantuŋ bee ye wo loŋ ne, meŋ be balandiŋ, wo le dammaa te a loŋ na. Bari niŋ moo wo moo komiŋ meŋ ŋa a loŋ komiŋ i pareeta tooɲaa la, i te a loŋ ne ka a fo, wo le mu tooɲaa ɲiŋ ti. Niŋ i taata even Christianolu la karoo la, Jesus Christ aniŋ a la 12 disciple. Jesus Christ niŋ a la disciple ɲiŋ, waatoo meŋ a be naa faa la, komiŋ according to Bible ye a fo ɲaameŋ, Musilimoolu ye a fo waatoo meŋ a be naa seli la santo, because Musilimoolu believe ta le a maŋ faa, seleta santo. Bari a bee mu kiliŋ ne ti, komiŋ ka story ɲiŋ sutiyandi ɲaameŋ. A la disciple, a duwaata wo le foloo ye. Aduŋ a ko le ka a fo, "You will be with me in paradise." A ko a niŋ wolu be tara la arijannoo kono le. Because muŋ ne ye a kendi a wo fo, a maŋ ɲina wo ko, a ye a loŋ ne ka a fo, those are the peoples. Saayiŋ moo wo moo keŋ be naa la, ŋa pastor jamaalu soto le. Ŋa moo kummaa jamaa le soto Christianolu kono. I ka, hani a tara i ye muŋ sunniŋ saloolu ke, i te tambi noo la wolu la, a la wo disciple ɲiŋ na. Because why? Jesus Christ, a ye a loŋ ne ka a fo discipleolu ɲiŋ, wolu le loota a kaŋ, wolu le loota a noo la, wolu le ye a sansaŋ. Fo meŋ ye a jamfa, Judas the betrayer. N baadiŋ NPP-nkoolu, ali ŋa tooɲaa faasaa. President Barrow, i kana soŋ moo la i filindi. Ŋa a loŋ ne ka a fo you are smart man, i mu democratic president ne ti, i mu façon president ne ti. Kana soŋ Maimuna Ceesay Darboe niŋ a la kuwo ɲiŋ ka wo dooyaa Fabu Sanneh, i si i konti, i si i konti, i jamaa jamaa. Cappa Coril, even Ahmed Jite. Walakin nte le ye a faasaa. Ŋa a faasaa muŋ daliila le la? Biriŋ Sirifo Sonko maŋ loo, ŋa a loŋ ne Sirifo Sonko wo le mu n na first choice ɲiŋ ti. Bari biriŋ waatoo meŋ i ye wo jamfa, because wo le mu tooɲaa ɲiŋ ti, i ye wo bondi jee. Ahmed Jite niŋ meŋ loota, ŋa a loŋ ne ka a fo Ahmed Jite le fanaŋ deserve more than the one meŋ loota West Coast, Sidi Ceesay. Wo le mu tooɲaa ɲiŋ ti, n baadiŋ NPP-nkoolu. Bari ŋa a je le ka a fo moo doolaa wolu faasaa ka tambi Ahmed Jite la. Ala buka n na karoo faasaa. N baadiŋ NPP-nkoolu, n te audio jamfa la. Bari kuma jamaa be naa la le meŋ ŋa a loŋ komi n ɲanta kaccaa la a la. Bari komi n na niikuyaa be daameŋ, ŋa meŋ je, kumakaŋ ɲiŋ meŋ fota ɲiŋ waatoo kono, a balafaa warata le. N ka a je moo doolu faŋ ka funti ka wo kumakaŋ ɲiŋ support. Ndeysaan, a balafaa warata le. I ka muŋ Alkuran aayoo le kuntu? Because niŋ i ka wo Alkuran aayoo ɲiŋ meŋ kuntu, wo Alkuran aayoo ɲiŋ faŋ kono, tooɲaa ɲiŋ be jee le already. Because n sonta saayiboolu ma le. Aduŋ n believeta le ka a fo, ite niŋ Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam meŋ ye a loŋ komi i ye wo kuwo ɲiŋ ke, feŋ te wolu sii noo la. Hani a tara i ye muŋ sunniŋ sali le ke. Bari wo maŋ a kindi ka a fo i maŋ ke musilimoo ti, i maŋ kafu diinoo ɲiŋ ma. Niŋ i kafuta diinoo ma, ali bee kaaɲanta le. Aduŋ parti kuwo ɲiŋ fanaŋ be wo ɲaama le, mennu bee naata ka kafu NPP ma, bee kaaɲanta le ka NPP yaa la. Bari a nte ke noo la tek tek ti. Aduŋ wo kumakaŋ ɲiŋ ŋa wo fo often and often, aduŋ n be continue la ka a fo le fanaŋ, because that is my belief, aduŋ n believeta wo le la. Janniŋ NPP be naa la, a foloota dulaa jamaa le de. Bari n be duŋ na moo jamaa doolu la kuwo la. Bari jamfaa, nte nte wo faasaa la. This woman, this innocent lady, Honorable Maimuna Ceesay Darboe, nte be a faasaa la till to the last. Till to the last. Because tooɲindiroo le be jee, niŋ i maŋ lafi a la, moo bee buka lafi moo la. Because komi ŋa a fo ɲaamiŋ, even Mansa Tallaa meŋ faŋ ŋa n daa, moo doolu be jee le mennu ye a loŋ komi ko i maŋ believe ka a fo Ala be keeriŋ. Maimuna Ceesay Darboe faŋ ŋa wo loŋ ne ka a fo moo bee nte lafi la a la. Bari i ye beroo fayi moo meŋ ye, a gaɲeta. Niŋ wo le mu ŋa a miira even President Barrow ɲanta a la kuwo ɲiŋ revoke la le, ŋa a fo n maŋ lafi a la. Bari moo le vote a ye, a be jee le. Aduŋ Maimuna Ceesay Darboe fanaŋ moolu vote a ye. Doolu be jee le i ka lafi la meŋ support la faŋ, moolu maŋ vote wolu ye. N baadiŋ NPP-nkoolu, tooɲaa ɲiŋ be miŋ to le, n te tooɲaa faasaa la baŋ? Ali nte tooɲaa faasaa la baŋ? Bari n believeta kuu kiliŋ ne la. We cannot solve problem with a problem. Komi Baboucarr Suso ye a fo ɲaameŋ, n be a fo la i ye Baboucarr Suso, i la ɲiŋ wisdom post ɲiŋ, n be a fo la i ye abaraka. Bari n be wo kuwo le je kaŋ NPP saayiŋ, aduŋ still na moolu ka a fo i be tooɲaa le fo kaŋ. Niŋ i be dimbaa mana la dulaa doo, ali ŋa kayiroo sabatindi NPP, tooɲaa, ntu na tooɲaa ŋa a dii i la, no matter what, hani a tara n maŋ lafi i la, ŋa i la tooɲaa ɲiŋ dii i la, hani a tara i ye i hate, i la tooɲaa dii i la. I la wo hate ɲiŋ, that is your personal problem. Niŋ n ko n lafita NPP la a taa ɲaato, wo moolu mennu ye wo sacrifice ɲiŋ ke, biriŋ the beginning, waato fire by fire, dimbaa kono. Niŋ i naata even NPP, i la commentator ɲiŋ la, i la media ɲiŋ faŋ na. Before, a be dooriŋ waatoo meŋ, Ŋa NPP media wolu loŋ ne, the really media. Mennu ye a loŋ komi fire by fire. Anduŋ the same thing fanaŋ, janniŋ a be ke la NPP ti, janniŋ President Barrow be loo la, ntelu be diaspora la. Waatoo la, m buka diyaamu, bari m be systemo to le, ŋa a loŋ komi ko ɲiŋ be taa kaŋ daameŋ. Muŋ na n na diyaamoo ɲiŋ damuta waatoo meŋ, biriŋ waatoo meŋ, nte niŋ meŋ be jaŋ, meŋ mu n kotomaa ɲiŋ ti, Alhaji Kijera, biriŋ wo le resign ka bo NPP, niŋ i naata n na fans club ɲiŋ loŋ n ye Holland jaŋ. Wo la nte bula diyaamoo la, waatoo la nte be bulariŋ ate le noo la, Alhaji Kijera. Bari ŋa kuu jamaa loŋ ne de. Wo le ye a ke niŋ m be faasaaroo ke la moo woo moo la kuwo la, m be lookuriŋ ne de. Niŋ meŋ be n challenge la fanaŋ, i ɲanta lookuu la, because nte niŋ evidence le ka taa. Wo le ye a ke niŋ this lady Maimuna Ceesay Darboe, m be a support la tooɲaa kaŋ ne. Because ŋa tooɲaa loŋ ne. Jamaa be wele wele la, i maŋ tooɲaa loŋ. Wo hani a tara i ye a loŋ, i be a maabo kaŋ ne under the carpet. So ntelu duŋ te wo ke la. N ɲanta n hakkiloo tu la le. So from there silaŋ m be ɲoo accusing ne je la. So that means niŋ wo kumakaŋ ɲiŋ naata saayiŋ, m be jutu kaŋ na moolu le la mennu ye a loŋ komi even UDP nkoolu faŋ ŋa baamaa naniroo ɲiŋ meŋ ke wolu la at the beginning. Hani a tara bii, i naata na muŋ baamaa naniri le ke ntelu la saayiŋ, aniŋ moolu mennu ye a loŋ komi i be wo claim kaŋ, i te nte wolu sii noo la. Wo le mu tooɲaa ɲiŋ ti. I te wolu sii noo la, n te wolu sii noo la. So i la respect ɲiŋ ɲanta dii la i la. A be diinoo ɲiŋ kono ɲaameŋ, a be Christianoo ɲiŋ kono ɲaameŋ, wo le mu. So, baadiŋ NPP nkoo, niŋ n lafita tooɲaa la, m be tooɲaa le loo la. Meŋ bee naata saayiŋ, bee be ke la coalitionoo le ti. But the co-founder, fo ŋa i support, aduŋ ŋa a fo i ye i baraka i la kuwo ɲiŋ kaŋ. Honorable Foday Gassama, ŋa a la kumakaŋ ɲiŋ mee le, a la audio ɲiŋ, a janfata le. A audio saba le joloŋ. Bari a balafaa warata, wo le ye a ke niŋ ko i te dimbaa sumaya la dimbaa la. Ka a fo, ite ko i lafita kayiroo le la, wo i lafita kuwo ɲiŋ na sumaya, bari niŋ i lafita a ye sumaya, ŋa a miira i ka jii sumaa le boŋ a kaŋ, i ye tooɲaa faasaa. Bari niŋ i ye a gandoo ɲiŋ bondi, i ye marisoo parasi dulaa doo, i ko i lafita le a ye sumaya. To me, I don't see it in that way. Wo le ye a ke niŋ baadiŋ NPP nkoolu, m be ali bee kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la, n na President Barrow, ŋa a yaamari tooɲaa kaŋ, ŋa a faasaa tooɲaa kaŋ. Hani a tara a five time ne ke jee, a six time ne ke jee, a seven time ne ke jee, what is important in life is a legacy. Bii n diyaamuta Obama la kuwo la, a la audio ɲiŋ ŋa a post, a kumakaŋ ɲiŋ meŋ fo, what is important in life is a legacy. Aduŋ legacy ɲiŋ n lafita President Barrow le ke. Aduŋ President Barrow n lafita ate le mu a ke mansa foloo ti meŋ ŋa a loŋ komi mansa doo ɲiŋ meŋ be naa la, a be a hand over ma peacefully. A te a sigi a faŋ ŋa a fo ɲaameŋ a la Mankamang Kunda. A la deemaaroo ɲiŋ ke, a la wish moment, aniŋ a la happy family. Nte Amadou Sankare, Fans Club Holland and Gambia chapter, niŋ i ye n jusoo fara, wo ŋanne ɲiŋ ne be n na a la kuwo ɲiŋ to. Aduŋ n lafita wo le la, wo le ye a kendi, n hakkilindiŋ ŋa meŋ dii, n hakkiloo Mansa Talla meŋ dii n na, ka a fo ɲiŋ ne mu tooɲaa ɲiŋ ti, a faasaa wo la, m be wo yitandi la a la. Bari hey, a tuta a faŋ ne buloo kono, a la decisionoo ke. Bari ŋa a wish the best. Bari President Barrow faŋ, i faŋ ɲanta miira la baake le, i ye a loŋ, i faŋ be meŋ fo kaŋ, i ye a loŋ, since the beginning, who stand for you? Meŋ ye a loŋ komi a ye i kanu biriŋ day one. Meŋ ye a loŋ komi i faŋ kuwo ɲiŋ meŋ be keriŋ saayiŋ a keta i bulu dream ne ti. Because on that time ŋa kuu jamaa le loŋ, information jamaa le ka futa n ma. Meŋ ŋa a loŋ komi bii moo doolu meŋ ye a loŋ komi i be wo kuwo ɲiŋ fo kaŋ, wolu maŋ tara wo line ɲiŋ to. Wolu faŋ ŋa i reject le nuŋ, wolu faŋ maŋ lafi i la nuŋ. Bari niŋ wo moxolu mennu loota wo kuwo ɲiŋ na, bii niŋ m be wo je kaŋ ka a fo i be lafi la wolu dooyaa la, hani ite Democratic president maŋ ɲaŋ soŋ na wo la, because ite faŋ daa be tara la kuwo ɲiŋ kono le. Aduŋ ntelu believe-ta wo le la, n na ɲiŋ fans club o believe-ta wo le la, n na Save Life Association believe-ta wo le la, m be tooɲaa le faasaa la, n te moo nakari la, moo-wo-moo lemu wo ti. NPP kono baŋ, i maŋ ke NPP kono ti baŋ, niŋ ŋa tooɲaa je daameŋ m be wo le faasaa la. Walakindi even opposition olu, itelu faŋ ye a loŋ ne komi ŋa a je ɲaameŋ ka a fo i ye wo ɲaama le. N te i tooɲiŋ na. M be tooɲaa le fo la i la kuwo to. Niŋ ŋa a je komi i maŋ miira kayiroo la Gambia, i be n na Democratic president kelendi kaŋ, n ka wo le yitandi i la, aduŋ n ka i kelendi wo le kaŋ, aduŋ itelu faŋ ka a loŋ ne, because niŋ moo ye kumoo fo meŋ ŋa a loŋ komi i faŋ ŋa a loŋ ka a fo a maŋ ke tooɲaa ɲiŋ ti, i faŋ ka a loŋ i faŋ fee le. Wo kamma la NPP nkoolu, ali n ka naa problemoo solve problemoo la. NPP nkoolu, ali ŋa a try ŋa tooɲaa faasaa. N kana groupoo loo ko Abdou Kabo. Because niŋ wo keta, no one will win. Because niŋ a tara i niŋ i la kabudu kabudu, i ko ali be wuli la, ali be kuwo ɲiŋ ke la, doolu fanaŋ si wuli noo le ye kuwo ɲiŋ ke. So niŋ i ye a miira ka a fo i be gaɲe la le, you will fall in a wrong track. Aduŋ m bee le ye a loŋ ka a fo ɲiŋ bere fayoo ɲiŋ meŋ bota, wo taamanseedoo ɲiŋ ŋa meŋ soto, kuma jamaalu ka fo, ɲiŋ le ye a ke teŋ, ɲiŋ le a saayita teŋ, m maŋ kiya i la. Ntelu be gaɲe la le West Coast, m be gaɲe la le KMC, m be gaɲe la le Banjul. At the end of the day, wo keta miŋ to le. Niŋ m be 2026, ali mu Ala m bee niyo siyaama kuu kayiroo kono, m be wo face kaŋ. Niŋ m be naa kuma doolu mee kaŋ, n na jatabaalu, n na wanjalankoolu, ka lafi la wolu dooyaa la. I ko niŋ kata maŋ i ŋaɲa, i kana kata ŋaɲa. Jeliba Kuyate faŋ ŋa wo le fo, m baadiŋ Gambiyanoolu. Aduŋ wo le mu tooɲaa ɲiŋ ti. Wo kamma la, n na jatoolu, ali ŋa i tu jee, niŋ m maŋ i buɲa. Because UDP, niŋ i ye a je UDP konkata, meŋ be a kono nuŋ, wo jatoo ɲiŋ meŋ bota jee, wo le la secret jamaa leak. Hari saayiŋ n ka Fabu Sane faŋ na audio doo mee walla video ɲiŋ a record ɲiŋ meŋ ke, Lawyer Ousainou Darboe la gulloo ɲiŋ a wo meŋ fo, Lawyer Ousainou Darboe ka meŋ fo. Ali ye a loŋ ne wo video ɲiŋ, wa how many thousand of people naati President Barrow yaa baŋ? Wala a kende. M be bullet doolu maaboo la le. Because ŋa NPP kanu le. N lafita peace le la. Bari ali ŋa peace maintain. Aduŋ ali ŋa tooɲaa maintain. A keta m bee la karoo la baŋ, ka a taa biriŋ nte Amadou Sankare la baŋ, moo-wo-moo, niŋ moo ye kumoo ɲiŋ fo n ye, hani n dimmaa loŋ, n faŋ be a loŋ na le a n kanu, a tooɲaa le fo. Wala a kende keebaa dindiŋ, niŋ a kumoo ɲiŋ fo, n faŋ ŋa a loŋ ka a fo it's wrong, n kana a taa ka a fo a mu keebaa ti, n kana a taa ka a fo a mu dindiŋ ne ti, ŋa a yitandi a la. M be ali tentu la, m be ali jayi la. Ali na ali baadimmaa loŋ mu Amadou Sankare, Holland and Gambia Chapter Save Life Association. Honorable Maimuna Ceesay Darboe niŋ a la kuwo ɲiŋ, ali ŋa i respect. Maimuna Ceesay Darboe, a be tooɲiŋ kaŋ ne. Aduŋ wo tooɲiŋ niŋ diroo ɲiŋ to, nte te soŋ na wo la. Kaatuŋ ko, i ye a beroo fo a ye ne a gaɲeta le, i be jutu kaŋ a la le, so we will not accept that one to happen. M be ali tentu la, m be ali jayi la, m be a fo la ali ye happy Sunday. Ali na ali baadimmaa loŋ mu Amadou Sankare, Holland and Gambia Chapter Save Life Association.